Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratil ulama al-kurama indallah, khususipun Hadratus Syekh Hadratil Mukarram Kiai Haji Anisur Rahman, sè sanget abdhina amolja'aghi sareng ta'zimi, sareng sadhâjâ para masyayikh, para kiai, para asatidz sè alèngghi è ka'dinto. Sadhâjâ tanpa terkecuali, bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi sareng bhâdhân kaulâ ta'zimi. Sadhâjâ para seppo, kong-langkong Bapak Kepala Dhisa Durin Bârâ' sè samangkèn hadir di tengah-tengah kita, sareng sadhâjâ para pambhânto-pambhântoèpon, sadhâjâ bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi sareng bhâdhân kaulâ hormati. Sahibil hajah, sahibil manzil, sahibil bait sakeluarga, tuan rumah sakeluarga, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at, baik sè mustami' dâri dâlem maupun sè mustami' dâri luar, baik sè mustami' dâri semma'an maupun sè mustami' dâri jhâuna. Tanpa terkecuali sadhâjâ bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi sareng bhâdhân kaulâ hormati. Alhamdulillah, è malem samangkèn hadirin kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ bisa aghi-pangghi è ka'dinto tempat è dâlem rangka pangajiân walimatul haul 1000 arèyan. Moghâ-moghâ parpangghiyân è malem samangkèn ka'dinto dhâddhiyâ parpangghiyân sè èkaridhâi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi parpangghiyân sè dhâddhi sabâb bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ kèngèng hidayah, taufik, ridha dâri ajunan Allah. Bân moghâ-moghâ sè 1000 arè'en è malem samangkèn sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala èsapora'a sadhâjâ dhusa-dhusana, akan dilipatgandakan sadhâjâ amal kabhâghusânna, bân sadhâjâ kalowarghâna moghâ-moghâ sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè dhâddhi kalowarghâ sè èkaridhâi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, èparèngè ghâmpang jhâlân rejhekkèna, ètekkanè sadhâjâ hajat-hajhâddhâ, kèngèng barokana majlisil ilmi è malem samangkèn. Amin, Allahumma. Salawat bân salam moghâ-moghâ teptebbhâ è ngatasèn junjungan kaulâ sadhâjâ, Nabi kita besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin mustami'in mustami'at rahimakumullah. Bâdâna hol panèka, hadirin, salaèn onto' orèng sè ampon adhingghâl omor, kaangghuy ènyo'onnaghi sapora bi' orèng sè odi', karna orèng adhingghâl omor nèka la ta' bisa mènta sapora kèya. Makè mènta sapora mon orèng ampon adhingghâl omor nèka ampon la ta' ètarèma bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi orèng mon la adhingghâl omor nèka ibaratnya hanya tinggal nunggu nasib saos. Pa' la ngèbâ dhusa èngghi tinggal èpoppo bi' malaèkat. Pa' la ngèbâ ghânjhârân tinggal èpasenneng bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' bisa mènta sapora nèka, ta' bisa. La samangkèn pas kadhi ponapa mon orèng seppo dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ palèman ka kobhurân, ternyata abhâkta dhusa, ghi' bâdâ dhusana, lebbi la kan la biyasa alako dhusa misalla. Mènta sapora la ta' bisa, dâ' remma carana terro salamet dâri sèksana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Carana, hadirin, bi' sè odi' èdu'aaghin, ènyo'onnaghin sapora dâ' ka Allah Subhanahu. wa Ta'ala. Mon orèng odi' nèka ètarèma bi' Allah Ta'ala nyo'onnaghi sapora. Ya Allah, rèng seppo dân kaulâ sè atèngghâl omor, dhusana nyo'ona sapora'aghi, Pangèran. Kènto kongang ètarèma bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi kènto dhâggi' pas èsapora bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ètarèma du'a panèka, maka orèng seppo dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ sè atèngghâl omor, sè abhâkta dhusa, apo'-tompo' dhusa dâ' ghâlem kobhur, nèka dhusana èpatadâ' bi' Allah Ta'ala kalabân sabâb ènyo'onnaghi sapora bi' orèng sè odi', ajhâng èsèksa bi' Allah Ta'ala, pas buru ta' èsèksa. Amin, Allahumma. Nèka bhutona bâdâ holan. Nèka bhutona bâdâ tahlilan. Nèka bhutona bâdâ saèbu arèyan bân samacemma. Anèka, hadirin, mon sampè' tadâ' holan macem panèka, adâ' tahlilan, adâ' dhâr-bhendhâr ca'èpon orèng Madhurâ, pa' la rèng seppona sampèyan sè dâpa' ka omor è dâlem kobhur nèka ngèbâ dhusa, ghi pon èpopo terros bi' Pangèran. Mènta sapora ta' bisa. Tapè mon ghi' bâdâ holan macem nèka, dhâr-bhendhâr macem panèka, sanget kongan dan mungkin dhusana rèng seppona sampèyan èsapora bi' Allah Ta'ala ghârâ-ghârâ kaulâ bân sampèyan sè ghi' odi' nèka nyo'onnaghi sapora dâ' ka orèng sè atèngghâl omor nèka. Nèka bhutona bâdâ holan. Soal masalah kèng 1000 arè, 40 arè, 100 arè, nèka adat. Adat kabiyasaan. Mon adu'aaghi orèng matè nèka bânnè adat, molaè lambâ' zaman Rasulullah la kala biyasa adu'aaghi orèng matè. Molaè lambâ' nèka. Kèng karo adu'aaghi orèng matè neng 1000 arèyan, neng 40 arèyan, neng 100 arèyan, nèka lambâ' adâ' bitongan sanèka. Bân arè la adu'aaghi orèng matè malolo. È Madhurâ panèka bâdâ adat. Adatta bâdâ 40-an, bâdâ 100-an, bâdâ 1000 arèyan. Bilâ 1000 arèyan biyasana li nyambelli nèka. Èparajâ biyasana. La bi' ta' la bân arè bhâi, Kèyaè. Bi' paghi' adâ' 1000 arè, 40 arè, 100 arè. Lho, mon pas nyambelli sapè bân arè, hadirin, bangkrut, ma'. Bangkrut. Kèng mon sè ngèrèm Fatihah, ngèrèm Yasin, sè adu'aaghi orèng matè, ta' adâ' 1000 arèyan orèng nèka. Bân toron maghrib ngosos bângaseppo, bân bâkto ngosos bângaseppo, kèng karo neng 1000 arèyan ngonjhâng orèng èpabânnya' ètahlili reng-bhâreng. Nèka tok masalana. Mon bi' ta' bân arè, mon pas bân arè nyambelli sapè, sambi pas jhâ' ngonjhâng bân arè malolo bi' rèng tanè, kèng ta' bârâs orèng rèya. Mangkèn jhâng-onjhâng ta' langkong, iyâ dâggu' toron dhuhur ka bengko, hol-ngaholèn ko' ngaholè tang bângatowa, atahlil bersama. Oh iyâ. Ghu' malem entar polè, ta' langkong dâggu' dhuhur ka bengko ngaholèn 1000 arèyan. Dhu malem sanèka polè, sala èkabangkrut anèka bi' tatangghâ, "Oh, bâdâ apa rèya èko?" Dhâddhi urusan 1000 arèyan, 100 arèyan, 40 arèyan, nèka kèng adat. Bân adat panèka, hadirin, adat sè ta' bertentangan kalabân aghâma Islam. Masa' aparèng dhâ'âr ka orèng bertentangan bân aghâma? Aghâma sè kemma sè bertentangan nèka? Ngonjhâng orèng, ngonjhâng tatangghâ, èparèngè dhâ'ârân, èparèngè minoman, èbhi-bhi berkat enga' panèka polè. Masa' bertentangan bân aghâma enga' nèka? Mon pas sapanèka mèsalla koca' maso' naraka, ghulâ terro onèng sè bisa mamaso' naraka nè napana, torè? Napa berkatta? Napa sè manggil orèng? Napa sè maca tahlil? Napa sè maca Yasin? Lho, pas maca Yasin bisa maso' naraka, nè pas maca napa sè terro maso' sowarghâ nèka? Pola enga' ghellâ' ghulâ lèbât è kissa nèka, è bundhek bâdâ nang-kerennong tangghâ jendhur nèka lho. Pola mon ètangghâ è kissa, pas maso' sowarghâ pola. Sambi bi' adâ' abid'aaghi enga' kissa. Mon tahlilan, yasinan sè jelas è dâlem Al-Qur'an, sè jelas è dâlem hadis. Orèng maca Qur'an nèka jelas neng Al-Qur'an, "Rattilil Qur'ana tartila," èpakon maca Qur'an. Bahkan neng hadis, "Iqra'u Yasin ala mautakum," maca'aghi Yasin orèng-orèng sè matè jiyâ. Tapè nèka koca' bid'ah maso' naraka sabhârâng bâdâ. Anè mon èbâdhi'in berkat pèh kakan bân dhâ-bâdhâna ma'è. Ajhâng la jhâ' sa'-kasa' dâ' ella. Pa' la ta' abâng dhibi' ta' endâ' ka tahlilan, la jhâ' endâ', la jhâ' atahlil. Èbâdhi'in berkat, jhâ' ghellem dâ' nèka la. Sabâb bilâ tahlilan haram, kabbhi sè dâteng dâri tahlilan nè haram kabbhi, hadirin. Bânnè pas tahlil haram berkat apa halal, ma' èngghi. Kan kèng aghâjâ'â mon nga' panèka èngghi. Dhâddhi nèka kèng adat. Sampèyan amasala'aghin masalah 100 arèyan, 1000 arèyan, padâ bân sampèyan amasala'aghin sampèyan akoca'an celleng nèka. Sampèyan akoca'an celleng nè Rasulullah ta' toman akoca'an celleng nga' sampèyan nèka, ma'. Bilâ torè ghulâ terro tao hadis Rasulullah toman akoca'an cap tiga udeng nèka, ta' kèra nemmo nèka. Koca' celleng nèka adat, adat Melayu. Bân adat akoca'an celleng nèka ta' bertentangan kalabân aghâma. Mon sampèyan adhungènga, 1000 arèyan ta' ollè polana rèya ghi' zaman Rasulullah tadâ' 1000 arèyan, maka nèka padâ bân akoca'an celleng ta' ollè, karna ghi' zaman Rasulullah tadâ' orèng akoca'an celleng. 1000 arèyan maso' naraka polana lambâ' ghi' zaman Rasulullah tadâ', nèka padâ bân ngoca' orèng akoca'an celleng budiyân maso' naraka marghâna ghi' zaman Rasulullah tadâ', maso' naraka kabbhi sè akoca'an celleng, jhâ' padâ remmer, yâ. Adat. Kecuali adat nèka bertentangan kalabân aghâma, nèka bâru ta' ollè. Adat sè bertentangan bân aghâma enga' ponapa misalla? Misalla bâdâ adat angghuyna orèng Madhurâ. Ta' bâdâ sampèyan mon ajhâr kabudayaan kassa', neng SD lambâna, bâdâ ghâmbhârrâ ghuy-angghuyan, mon angghuy orèng binè' Madhurâ enga' napa, angghuy orèng binè' Sulawesi enga' napa. La, misalla pas bâdâ angghuyan adat Madhurâ. Adat Madhurâ dâ' marèng binè' biyasana sampèran, sampèra ghân bâbâna ottha. Pas terros kalambhina nèka biyasana pakè cendhèla ghi' sè hadirin. Enga' tengnga nèka bâdâ panèdhina. Pas è dâdâna nèka abukka', pas è tabung è bâbâ abukka' jhughân. Nah, nèka jhâ' pas ngoca', "Arè adat Madhurâ engko' ngangghuy rè ta' bisa karna bertentangan bân aghâma," è ghânèka polana mokka' aurat. Dâ' nèka la. Lah, mon adat long-mapolong orèng neng 1000 arèyan nèka terros sè bertentangan bân aghâma nèka napana? Kan nèka masalana, hadirin. Dhâddhi jhâ' ta' adâl model napa ghi, jhâ' ghi' adâl model rèng-sabhârâng sanèka mon ta' ngartè ngajhi bhâbhender. Dhâ' nèka ta' la marè, jhâ' ndhâr la nyala'aghi ghâllu sanèka. Èngghi manèka kènto, alhamdulillah, samangkèn lampon-lampon la kompak kabbhi dâ' ka urusan masalah. Kèng mangkènan mon lambâ' jhâ' la para' dhurin nèka. Mangkènan la molaè nèka, molaè abâli polè. Sè ta' setuju mangkèn tep-ngentep nèka. Nèka kodhu pèkkèr, ma' sanèka nèka lho. Mangkèn ngadhungèng adat nèka, pakapan adat panèka pas ta' ollè, marghâna tadâ' ghi' Rasul. Bânnya' adat nèka, hadirin. Misal nga' sampèyan ajakètan nèka, Rasulullah ta' toman ajakètan nèka. Sampèyan misal asarongan nèka, asarongan, akalambhiyân ghântengnga, pas sarong ka bâbâ. Anèka, hadirin, Rasulullah ta' toman macem nèka, ngangghuy kalambhina Rasulullah nèka kalambhi gamis, kalambhi di atas ka bâbâ, nga' rèng dâteng di Mekkah gitu lho. Ta' tek pakè ngasarongan, akalambhiyân nga' sampèyan asarongan donggala, adâ' Rasulullah ta' sanèka. Tapè adat è kènto ngangghuy nga' nèka, ngangghuy kapèng tello', èkoca' kalambhi takwa. Mon orèng takwa nèka masthèna ta' endâ' ka pèssè. Nèka kapèngan tello' nèka siapèn bâddhâna pèssè nèka ma' èngghi. La kadhung karè salbut è bâdâ remma, èngghi la takwa, la takwa pon. La kadhung karè salbut, hadirin. Mon sampè' pas tadâ' tahlilan nèka, pas dâ' remma nasib orèng sè adhingghâl omor, seddhengngan sè adhingghâl omor nèka andi' dhusa. Sè mènta'aghina sapora. Mènta sapora dhibi' ta' bisa. Mon èmènta'aghin sapora bi' orèng odi', nèka bisa, ma' èngghi. Bahkan èparènta è dâlem Al-Qur'an èpakonjhu'aghin sapora dâ' ka orèng mukmin. Nèka bhutona bâdâ tahlilan. Nèka bhutona bâdâ ponapa kassa bâdâ holan 1000 arèyan. Pas sadhâka, kasadhâka macem panèka. Nyadhâkaè orèng matè nèka, hadirin, bânnè namong samangkèn. Molaè ghi' zaman Rasulullah bânnya' nèka sè nyadhâkaè orèng matè, sahabat nèka. Bân mon sahabat nèka, hadirin, nyadhâkaè nèka, ma', bânnè pas karo berkat dâ' nèka, ghunongnga èjhuwâl, èsadhâkaaghi ka orèng, èniyataghi nyadhâkaè embung sè adhingghâl omor. Ghunong sè èjhuwâl. Mon kènto ta' karo kèng berkat, palèng lèsèna napa, kocor è dâlem napa, kè. Nèka bhâi ghi' koca' bid'ah nèka. Lambâ' Rasulullah ghi' zaman sahabat, toman mator dâ' Rasulullah, "Ya Rasulullah, embu' dân kaulâ tinggal omor, ya Rasulullah. Mon dân kaulâ ghunong èjhuwâl, èsadhâkaaghi dâ' ka orèng, niyat nyadhâkaè orèng sè atèngghâl omor, ponapa kènto dâpa' dâ' embu' dân kaulâ?" Èjâwâb bi' Rasulullah, "Na'am." Iyâ, nèka hadis nèka riwayat Imam Muslim nèka. Hadis sahih. Dhâddhi nyadhâkaè orèng matè nèka mon la lambâ' la bâdâ, hadirin. Mè' paghâtton samangkèn nèka la kaulâ sè heran. Jhâ' ngajhi beddhâl dimma saèko. Aziarah ka kobhur. Ghustè Kanjeng Nabi nèka biyasa aziarah ka kobhur nèka. Bahkan Rasulullah nèka sè bânnya' ziarah sèng malem, hadirin. Mon kaulâ kan tako' mon ziarah sèng malem, tako' bâdâ jhârângkong apa èngghi. Jhâ' la long-polong bân kobhurân ghi' sa. Rasulullah nèka ziarah sèng malem. Sè bânnya' nèka sèng malem. Jadi Rasulullah toman, apa-napa? Rajina kan bânnya'. Rasulullah nèka agilir rajina nèka. Malem nèka bâgiânna nèka, malem nèka bâgiânna nèka. Nèka dhâbuna Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha asal ridha. Dhâbuna Siti Aisyah, è sèttong sa'at, gilirna Ghustè Rasulullah nèka dâpa' dâ' ka gilirna Siti Aisyah. Kapan dâpa' dâ' ka Siti Aisyah, ternyata kapan tengnga malem, Rasulullah temmo èlang. Adâ'. Takerjhât Siti Aisyah, "Dâmma Rasulullah rè?" Èsarè bi' Siti Aisyah. Saamponna èsarè, ternyata Ghustè Kanjeng Nabi bâdâ neng pakobhurân Baqi'. Baqi' nèka tempat kobhurân sè bâdâ neng Madinah. Mon Ma'la nèka tempat kobhurân sè bâdâ neng Mekkah. Bâdâ neng pakobhurân Baqi', nyalasè Rasulullah. Anapa mon koca' nyalasè, pas koca' syirik nèka lho? Bahkan Rasulullah nèka nyalasè dâ' èbhuna, dâ' Siti Aminah. Èyèdhinè bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy nyalasè dâ' ka èbhuna, Rasulullah nèka nyalasè dâ' ka èbhuna. Asareng sadhâjâ para, bânnè sadhâjâ, asareng pan-saponapan sahabat. Sahabat èbhâkta bi' Rasulullah nyalasè dâ' ka èbhuna. Kapan dâpa' dâ' ka makbarona èbhuna, hadirin, Rasulullah nèka molar. Kapan molar Rasulullah nèka, sahabat sè bâdâ neng sekitaran nèka molar sadhâjâ. Nèka sèttong tandhâ orèng panèka nyalasè ka kobhurân ollè, bi-lebbi nyalasè dâ' ka orèng seppona. Bahkan, èsebbhut neng kètab Subulus Salam ghi sala. Neng akhir hadis, bâdâ hadis nyamana Subulus Salam. Nèka mengutip bahwa Siti Aisyah radhiyallahu anha ahsana ridha ngaghungè tarètan lakè' nyamana Abdurrahman. Si Abdurrahman nèka, Sayyidina Abdurrahman nèka wafat è Mekkah, èkobhurraghi neng Ma'la. Sedhengan Siti Aisyah panèka bâdâ è Madinah. Dâlâ Siti Aisyah nèka sè entar dâ' ka Mekkah, hadirin, marghâna aziarah dâ' ka kobhurrâ tarètanna sè anyama Sayyidina Abdurrahman nèka. Nyalasè, ca' kasarra. Bâ, koca' nyalasè ta' ollè nèka lho. Bahkan èterrangaghi jhughân Siti Fatimah radhiyallahu anha ahsana ridha. Pottrana Ghustè Kanjeng Nabi. Samponna, Siti Fatimah panèka, hadirin, è dâlem sèttong kètab èterrangaghi, setiap arè Jum'at, Siti Fatimah nèka salalu entar dâ' Jabal Uhud. È Jabal Uhud panèka bâdâ majhâdhing Rasulullah alias embana, emba èrèngnga Siti Fatimah nèka. Siti Fatimah setiap Jum'at nyalasè dâ' ka kobhurrâ Sayyidina Hamzah, kapan dâpa' dâ' ka Sayyidina Hamzah neng Jabal Uhud nèka molar Siti Fatimah nèka. Rasulullah nyalasè, sahabat nyalasè. Pas mangkèn koca' nyalasè nèka ta' kèngèng. Rèng kan pas cè' tèghâna ka orèng matè. Rèng matè la èsoro jhâ' sè salasè, la èsoro jhâ' lil-tahlilin, la èsoro jhâ' rèm-kèrèmèn Fatihah. Cè' tèghâna. Compo' èkala' bi' na' potona. Tanana èkala'. Sè andi' roma, sè andi' tana, sè matè, la ta' èhol-èholè, ta' ètahlilin, ta' èsadhâkaè. Kan cè' tèghâna nga' panèka. Dhâddhi kita nèka berpikir, hadirin. Mangkèn nèka kenceng ponapa ka'issa' ghi? Mangkèn nèka ta' cokop karo alèm ghi. Samangkèn nèka harus intelektual. Harus intelektual, harus nyapo' otek nèka. Mon sampè' ta' nyapo' otek nèka, mon karo kèng onèng bisa maca kètab, gundul, onèng lafal ma'na, kèng otek ta' nyapo', èdhâng-ghâdhâng orèng mon bisa mangkèn nèka. Èdhâng-ghâdhâng orèng. Hati-hati, ra-bhindhârâ, ta' santrè dâ' budi, perkuat faham Ahlus Sunnah wal Jamaah. Perkuat paham Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ontong neng Indonesia nèka bâdâ NU, hadirin. Coba adâ' NU, lobâr paham Ahlus Sunnah wal Jamaah neng Indonesia nèka. Makè kèng la bânnya' orèng alèm, hadirin. Mon tadâ' organisasi sè maddhâin ulama-ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, ta' èbâddhâin, ta' èghâbâyaghi bâddhâ, ta' èghâbâyaghi organisasi, makè kèng la pahalèm enga' ponapa, ancor, hadirin. Contona napa? È Mekka, ghi' korang alèm dâ' remma orèng è Mekka nèka. Molaè dâ' Abuya Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki, ghi' korang alèm kadhi ponapa. Allamah, ulama kelas dunia. Pas bâdâ Syekhona Ismail Zain, almarhum jhughân, ghi' korang alèm kadhi ponapa nèka. Sadhâjâ ngakonè bahwa beliau allamah, lebih-lebih di masalah fiqh, masalah fikih. Sampè' kètab pakarangan beliau nèka mu'tabarah. Artèna mon èsabâ' neng Bahsul Masail, sadhâjâ bisa narèma. Tèmbhâng èghâbây ibarat, sè èghâbây ibarat, bâdâ neng kètab pakaranganna Syekhona Ismail, nèka langsung narèma. Karna kètab Syekh Ismail nèka èangghep kètab sè mu'tabarah. Pas bâdâ sè samangkèn ghi' bâdâ Habib Zain. Ghi' korang alèm kadhi ponapa nèka. Allamah luar biasa. Bâdâ ghi' bhuru wafat Said Hamid bin Alawi Al-Kaf. Ghi' korang alèm kadhi napa. Syekh Abdullah Al-Lahji, Syekh Hasan Masyad. Alèm nèka ghuruna rèng Indonesia, hadirin. Tapè samangkèn masalana, sanajjân bânnya' ulama sè alèm è Mekka nèka. Allamah bânnè ghun karo kèng alèm, allamah luar biasa. Tapè faham Ahlus Sunnah wal Jamaah tergencet neng Saudi nèka. Jhâ' cem-macem pas bâdâ nyalasaè kakoburan, ma' èokom samangkèn. Jhâ' pas cem-macem bâdâ orèng amolodhân, hadirin. Ètangkep, ma'. Maca Yasin è seddhing koburan, hadirin. Okom nèka macam sampèyan, beriman. Beriman nèka napa? Hukuman bawah tanah. Karena èangghep syirik. Orèng alèm bânnya', kèng adâ' organisasi sè maddhâin orèng alèm nèka. Bi'-dhibi' sèbâng, èkissa pidato sanèka, empon, èkissa pidato sanèka, empon. Adâ' sè maddhâi. Neng Indonesia nèka èghâbâyaghi bâddhâ bi' Kè Hasyim Asy'ari atas èdina Syekhona Khalil. Sè anyama Nahdlatul Ulama. Akhèr se-Indonesia panèka bângsana ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah apolong neng sèttong bâddhâ sè anyama NU nèka. Mangkèn ketika NU nèka sudah menjadi organisasi, NU èbun bârâng adhâbu potè, sampè' ka tèmor potè kakabbhi dhâbuna. Ta' bisa, jhâ' neng kobhurân èpalobâr, ma', lobâr. Sampèyan mon èkènto ghi' dhi'-dhiddhi' la kobhurân jung-moronjung, bengkona perna nèka, padahal kobhurânna è dâlem nèka bhujung belum tentu maso' sowarghâ, bisa. Kèng padâ parkèra'an, bisa. Tapè bângonna luar biasa nèka. Sedhengan è Mekkah, hadirin, è Mekkah. Makbarona sahabat, ta' dhunnya Rasulullah, ghi. Makbarona sahabat sè lakar la pastè maso' sowarghâ, sahabat sè lakar mubasysyar bil jannah, ta' ètemmo lèka, hadirin. Mon ta' kèng orèng pangalaman, ta' onèng, ma'. Panjhennengngan pas entar ka Madinah, bâdâ sè nomer haji, bâdâ sè haji ghi, moghâ-moghâ ghi' haji polè, sè ta' haji mandhâr haji ma' lè onèng. Entar ka Madinah. È Madinah nèka bâdâ makbarana, bâdâ kobhurrâ Sayyidina Utsman bin Affan. Sayyidina Utsman bin Affan nèka tamaso' 10 orèng sè ampon bi' Rasulullah ènyata'aghi maso' sowarghâ. Pas sampèyan marèksanè, è kemma kobhurrâ Sayyidina Utsman, ta' kèra bâdâ rèng onèng. Bi' bhindhâr Wahabina èalèngaghi. Mon atanya bâdâ kan bâdâ tokang jâgâna nèka ghu'-jângghu', "Fen makbara Utsman bin Affan? Kemma kobhurrâ Utsman bin Affan?" Pas karo jawab, "Arèya kabbhi sahabat rèya." Sahabat, ta' èkabâlâ jâ' rèya nèka, ta' èkabâlâ nèka. Èkissa èkobhurraghi Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra. Tapè ta' èpangghi, ghulâ dhibi' nèka mon kobhurrâ Siti Fatimah nèka ta' onèng, jâ' èbun kemma. Kèng karo parkèra'an neng kissa. Sè pas nèka ta' onèng. Mon Sayyidina Utsman nèka polana la, anu, katara samangkèn, katara nèka èkarobbhu' bi' orèng. Katara. Adâ' karo kèng bâto sè nèka la èsabâ' è attas nèka. Mon èkènto kèng bhuju' ta' èpangghi anu, nèka langsung lajung moronjung bângonan nèka. Bi-lebbi mangkèn pakèng sakadhâng pakèng bhuju' anyar, hadirin. Adâ' pa-apa, adâ' pa-apa, adâ' pa-apa, adâ' kobhurân, adâ' anu, kèng bâdâ rèng dâteng mèmpè tello kalè kowa. Yâ, dinna' bâdâ bhuju' kowa. Kèng lepas kèng dâteng mèmpè. Lepas èpasangè thok-pathok. Mon kèng lakar abâ' yakin dâteng mèmpè nèka bhuju', sè ta' ponapa abâ' dhibi'. Kèng karo bilâ kamasang thok-pathok pas mènta pèssè ka tatangghâ onto' bhuju', lakar bhuju' enten nèka kan masalah nga' nèka nèka. Padahal sakadhâng nyalar ro' bong-embong, bhuju' anyar. Jhâ' bâdâ bhuju' ongghu padâ ta' onèng. Mongkon karo kèng kapè mèmpè kè sabi-labi kameddem sampo' athek-kèthek kè sè jhâ' parcajâ kè samangkèn. Dhâggi' cangkèthek, peddem kèthek. Oh, dinna' rè. Bhuju' arè bejjhâlâ anu, toronan anu, toronan anu, kèng ollè thek-kèthek. Sè rèpot nèka dhâggi' bârâmpa arè berikoddhâ, bâdâ orèng thek-kèthek polè. Panèthek, "Apa adâ' dinna' rèya? Adâ' pa-apa, pas sè kimma sè toro', thek-kèthek sè kimma nèka." Kaulâ è compo' nèka, kaulâ ènyamaè Kèyaè Tagrini, Kèyaè Tagrini nyamana bhuju', bânnè nyamana dhisa, bânnè nyamana kampong. Kampong kaulâ Kajhâr nyamana. Dhisa kaulâ Dhisa Mano'an. Kèng kaulâ èkoca' Tagrini, dhaèra compo' nèka èkoca' Pondhuk Tagrini, Kèyaè Tagrini, marghâna bâdâ bhuju' nyamana Bhuju' Tagrini. Bâdâ bhuju' nyamana Bhuju' Tagrini. Dhâddhi, bâdâ sè sekitarra nèka èkoca' Kèyaè Tagrini, Pondhuk Tagrini. Lah, Bhuju' Tagrini nèka, nèka ca'èpon binè'. Asmana adâ' rèng onèng. Karo ghellarra malolo, Tagrini, jhâ' mungkin itu Bhuju' Durin, jhâ' mungkin nèka. Asmana adâ' rèng onèng nèka. Pas toman bâdâ orèng entar dâ' compo' kaulâ. Entar ka compo', mator kènto, "Kèyaè, bâdâ apa kaulâ ta' abhâsa ka ka'iyâ?" "Abdhina malemma kènto amèmpè." "Mèmpè apa?" "Èrabui orèng binè' po-seppo, pas adhâbu dâ' dân kaulâ, 'Engko' rè Bhuju' Tagrini. Tang nyama Siti Amina.'" Dhâddhi asmana kènto Siti Amina Bhuju' Tagrini. Bi' kaulâ èkoca', "La, la jhâ' tèka dhungèng mèmpè. Mon pas ghu' malem bâdâ orèng entar dânna' koca' amèmpè, bâdâ Bhuju' Tagrini tang nyama Siti Khadijah, pas sè kemma rèya." Ila ruhi Siti Amina tako' Siti Khadijah. Ila ruhi Siti Khadijah tako' Siti Amina. Tambah ruwet nèka. Dhâddhi tèmbhâng padâ wet-ruwet, dâ' ta' osa mon ngoca' ila hadrati Bhuju' Tagrini jâ, ajâ yakin insyaallah pastè dâpa'. Apa-napa bi' sapanèka, hadirin? Nèka tatakramana rèng lambâna dâ' ka bhuju', dâ' ka rèng kèya, dâ' ka tokoh sanèka la. Nèka tatakrama rèng lambâ'. Rèng lambâ' nèka sakèng tatakrama, hadirin. Sakèng ta'dhim dâ' ru-ghuru, dâ' po-seppo, bi-lebbi dâ' pamoka aghâma. Karna nèka sè nyebbhârraghi aghâma sanajjhân binè' nèka. Sakèng ta'dhimma, hadirin, orèng lambâ' nèka, nèka sampè' ta' bângal nyebbhut asma rèng lambâna nèka. Sakèng ta'dhim tako' langka. Lambâ' nèka dâ' nèka laèn bân samangkèn. Mon lambâ' pas lèbât neng sèttong bhuju', dâlâ mon jhing bâjingan. Nèka bâjingan mon lambâ', napa polè sè bânnè bâjingan. Sè neng tèng sandal dâlâ, hadirin. Lèbât sèttong bhuju', lèbât è olona ta' bângal, lèbât è onjhurrâ nèka lambâ'. Mon samangkèn kan thok-pathok ka bhuju' ghâbây talèna sapèna, ma' èghi. Ngowan lè-olè barokah èkowa. Nèka bhidhâna bân rèng lambâ'. Nèka lambâ' nèka sampè' ta' bângal nyebbhut asma. Sè èsebbhut nèka ghellar. Bhuju' ano, ano. Akhèrra sampè' bhuju' nèka sabâgiyân, sabânnya'an, sabâgiyân sabânnya'an nèka ta' onèng asmana namong ghellarra saos. Bhuju' Tagrini, asmana adâ' rèng onèng. Kan tèbâ lambâ' ta' nyebbhut asma, sè èsebbhut Nyai Tagrini. Bhuju' Tagrini. Ta' la pamana samangkèn. Orèng Durin po-seppona mon dhâng-ngodhân mangkèn la bânnya' ta' onèng, ghi. Mon po-seppona kan cè' onèngnga kabbhi dâ' ka emba ghulâ, Kè Ontap. Kè Ontap, Kè Morbâtes ca'èpon orèng lambâna. Kè Ontap. Onèng. Tapè lambâ' lakar sakèng ta'dhimma rèng-orèng nèka mon ngoca' kassa' mon adhâbu kassa' ngangghuy Kè Ontap. Sakadhâng kapan ètanya'aghi sèra asmana Kè Ontap, lha ghi' ta' onèng nèka. Karna lakar lambâ' nèka la ta' nyebbhut asma marghâna tako' su'ul adab, tako' jhubâ' tatakrama. Ta' kèra onèng, jhârâng sè pas onènga asmana Mbah Ontap nèka. Kecuali ulama-ulama nakonana sampè' mangkèn nèka orèng onèng dâ' ka semmana nèka biyasana ulama sè ngarang kètab. Nga' Syekhona Kholil, kan bâdâ kètab, karang kètab, Pa. Dhâddhi, neng karang kètab ghi sè bâdâ tolèsan muallif Muhammad Kholil Al-Bangkalani. Dhâddhi, orèng onèng sadhâjâ. Kè Nawawi Banten, Syekh Nawawi Banten. Kala onèng asmana marghâna, ngarang kètab bâdâ tolès neng kètab sanèka. Otabâ santrè, santrè ka bâbâ, santrè nèka biyasa onèng ka asmana ghuru. Kabâlâ ka bâbâ, kabâlâ ka bâbâ, ka ana'na, ka ana'na, ka ana'na sanèka. Tapè mon lambâ' sè ajuwangngaghi aghâma, ta' malalui kètab, ta' malalui morok, tapè malalui cara. Lambâ' rèng ajuwang aghâma nèka bânnya' sè malalui cara, hadirin. Mangkana misalnya bhuju'-bhuju' sè maso' dâ' ka dhisa. Ka dhisa enga' dhisa Durin. Enga' nèka, hadirin. Lambâ' è Durin nèka wakto bhuju' nèka kan alas, adhu, jhâng samangkèn bhâi taon 2022 nèka tengnga potong ghulâ maso' ka kanto nèka. Bisa yang-goyang èembong. Napa polè ghi' jhâmanna bhuju' lambâ', bhâi enga' napa nèka? Dhâddhi ta' mongkèn mon lambâ' pas entar ka Durin bhuju' nèka pas morok kètab è bhuju', è Durin. Ta' mèsè sè ngajhi, sè ngana bhâjâng laghi ghi' ta' abhâjâng orèng nèka. Nah, mangkana sakadhâng bhuju' nèka cara nyebbhârraghi aghâma, nyampèyaghi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah pakè cara. Carana kadhi napa? Carana mon nèka ento biyasa orèng asèkep, ngèbâ sèkep, gitu. Anèka dhâddhi tokang pandhi. Ghâbây pandhi, dhâggi' orèng messen. Messen jhâ' lebur-lebur nèka sèkep. Sèkep anu, messen sèkep nèka ètoghuwi. Lha, wakto noghuwi nèka, bhuju'na nyampèyaghi. Anu, yâ, Pangèran jhâ' sèttong, yâ, nyamana Allah. Utusanna nyamana Nabi Muhammad, anu, sambi mandhi nèka, lho. Paghi' ijâzâ polè ma' lè mandhi, ghâbây nèka, ghâbâyânna nèka. Kapan mandhi orèng sajân tertarik entar ka kabbhi, kapan tertarik entar ka kabbhi sajân bânnya' sè èbâlâi bi' bhuju' nèka. Nèka lambâ'. Oh, misalla neng kènto nèka, misalla bânnya' orèng biyasa alintar ka dhukon, bhuju' dhâddhi dhukon. Bâdâ rèng sakè' la pabherri'in aèng sarèpo, soro ènom, bârâs. Kapan bârâs? Anu, yâ, sè ngènom kakè maca bismillah ghâllu, maca syahadat tello kalè. Ah, ta' apa, buru onèng la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nèka carana lambâ' nèka. Mandhâr bi' lambâ' ghi' zaman Sunan Wali Songo. Di antarana Sunan Kalijogo. Ghi' masa panèka, hadirin, orèng nèka cè' lebur ka sandur. Orèng sandur, lebur sandur, jhung ghâ'-tangghâ'ân, jhung hebatan sandur nèka. Tapè jhâman lambâ' nèka jhâ' tèro mon samangkèn. Mon mangkèn sandur tok sè ètèro. Akhèrra kadhi napa carana Wali Songo? Carana Sunan Kalijogo? Nèka lho carana Wali Songo lambâ' berhasil nyebbhârraghi aghâma nèka, nèka. Tidak menabrak sebuah kebudayaan. Oh, misalla osom sandur wakto panèka. Ghi' masana Sunan Kalijogo. Sunan Kalijogo nèka dhâddhi panjhâghâ sandur. Tè santrèna panyandur kabbhi, bâdâ tokang tabbhuna, bâdâ tokang nèka, tokang nèka. Sampè' sandur Sunan Kalijogo nèka makala dâ' sandur-sandur sè laèn. Iyâ, pakè pangabhârân, pakè èlmo sè bhârâng bâdâ kè sanèka. Akhèrra terkenal sandur Sunan Kalijogo nèka. Orèng sè nangghâ' sandur sè laèn, ta' ètengghu bi' orèng. Tapè mon koca' sandur Sunan Kalijogo, nè, monyèn, nè. Kèmodin Kalijogo, nè, nèka. Mon koca' sandur Kalijogo, dâteng kabbhi orèng. Kapan sanèka terkenal sandur Sunan Kalijogo, pasèng paghâr nèka sandur nèka. Ta' bisa pas maso' bebas, ta' bisa. Pasèng paghâr, pas bâdâ bâng-labâng. Èomommaghin, sapa sè nèngghuwâ tang sandur harus majâr karcis. Majâr karcis. Tanya'aghi bi' orèng, "Napa karcissa, Sunan?" "Karcissa sakatain." Napa sakatain? Syahadatain, gitu. Syahadat dua. Kadhi ponapa kènto? Tonton. "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Èngghi torè ghulâ maca, maca, tonton. Yâ, maso', dhâggi' nonton polè maso'. Wah, ollè sanapa sakalè sandur nèka ma' Islam orèng nèka. Mon samangkèn, arè lakon Sunan Kalijogo, engko' nangghâ' sandur kèya, bânnè ma' Islam orèng, mon ta' kalèro mamortad orèng, hadirin. Pas terros laguna, sè è dâlem nèka, sè Sunan Kalijogo nèka, laguna lagu tauhid. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sè èkatangghâng nèka la ilaha illallah. Samangkèn èobâ la bânnè la ilaha illallah, la uling. La uling nèka lambâ' nèka la ilaha illallah nèka. Mè' ta' mortad dhin-budhin lakon, jhâ' la ilaha illallah èobâ la uling sampèyan. Akhirnya terkenal, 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 orèng nèka setiap nèngghu sandhurrâ Sunan Kalijogo mesti maca syahadat. Akhirnya waktu panèka orèng nèka orèng Hindu sadhâjâ, dhi-budhina Hindu karè arcana, hadirin. Karè arcana. Mon arcana kan bânnya' neng Indonesia, tapè orèng adâ' Islam kabbhi, Pak. Nèka carana Wali Songo. Nèka sè ètendhâ bi' ulama-ulama NU. Ulama NU nèka tidak menghantam kebudayaan. Mangkana kaulâ serrèng ngoca' è man-kèman pangajiân, è kèman-kèman bâdâ rapat sakadhâng. Orèng mon ghun karo kèng ngako, "Engko' NU," kabbhi orèng onèng sanèka. Makè no' kèyong onèng sanèka nèka. "Engko' NU." No' kèyong coba bâlâi, "Engko' NU, engko' NU, engko' NU," kabbhi ngoca' nèka. Tapè sampèyan onèng NU nèka napa kan sanèka? NU nèka sebuah harokah, sebuah gerakan. Gerakan nyampayaghi faham Ahlus Sunnah wal Jamaah. Terros gerakanna nèka, harokana nèka, nèka bâdâ batas, bâdâ napa? Bâdâ metodenya, bâdâ manhaj sè ètegghu' bi' NU nèka. Ponapa manhajja? Kodhu tasamuh. Tasamuh nèka toleran, toleransi. Bânnè pa' ekstrem, pokok bilâ bhidhâ bân engko' murtad, kafir, PKI, sè dhiddhi' la PKI orèng pon. Dhâddhi kodhu tasamuh, toleran. Pas kodhu tawazun, pertimbangan. Ètèmbhâng. Arè mon bi' engko' èingkarè, èpatadâ', kèra-kèra nimbulaghi kamongkaran sè lebbi rajâ polè apa enjâ'? Arèya mon bi' engko' èsoro lakonè nimbulaghi kama'siyatan apa enjâ'? Padahal mon èlakonè sonnat. Conto, orèng asurbanan nèka hokomma sonnat. Ta' pèlè hajji. Ca'èpon sèra sè asurbanan èngghi hajji nèka? Pokok orèng Islam nèka sonnat asurbanan, karna Rasulullah lambâ' asurbanan. Sonnat nèka. Tapè anapa kèyaè bilâ bi' kèyaè NU ta' nyoro ka sampèyan, "Eh, torè asurbanan, ghi, surbanan sonnat." Nèka ètèmbhâng neng nèka. Mon pas bi' engko' orèng jiyâ sè ta' hajji neng Madhurâ, neng Durin Bârâ', èsoro asurbanan, pas èsoro ajobâ'ân. Ajobâ'ân nèka sonnat nèka, ajobâ'ân nèka, hadirin. Ajobâ'ân, ajobâ enga' orèng dâteng nèka, sonnat nèka, pokok ta' naghi hajji nèka. Pokok orèng Islam sonnat, karna Rasulullah ajobâ'ân. Mon pas bi' engko' orèng Durin Bârâ' èsoro asurbanan, èsoro ajobâ'ân makè ta' hajji, pas Durin Bârâ' atoro' ongghu asurbanan èparajâ, ajobâ'ân, padahal ta' hajji, pas entar ka pasar Bundek. Kèra-kèra dâ' remma? Rèng Bundek ngoca', "La, ghân bilâ rèya kowa?" Bânnè ghân bilâ sè hajji nèka. Ghân bilâ sè ghilâ. Akhèrra, mon èkèdhing bi' sampèyan, pas sampèyan èkoca' ghilâ, kèra-kèra dâ' jhâ' la rèng Durin sampèyan, mon ta' acarok samènggu mon lambâna èghâtal ka kabbhi, tampèlèng bi' sampèyan. Kapan ètampèlèng dhâddhi tokar. Gara-gara napa? Gara-gara sampèyan sè asurbanan. Sedhengnganna tokar nèka hokomma haram, asurbanan nèka hokomma sonnat. Mè' padâ la ngalakonè bhârâng sonnat sè kèra bisa nimbulaghi bhârâng haram. Neng nèka tawazun. Lha nèka la. Nèka sè èlakonè bi' ulama NU. Pas polè tawassut. Nèka metode nèka, metode cara dakwah nèka. Tawassut nèka tengah-tengah. Ta' ekstrem, ta' liberal. Dhâddhi mon bâdâ liberal ngako NU, kèsa bukan orang NU, kèng ko ngako penumpang gelap, kèsa. Juga tidak ekstrem. Dhi'-dhiddhi' turun jalan. Dhi'-dhiddhi' boikot nikah, boikot nikah. Padahal kèsa kèng èmanfaataghi bi' orèng-orèng sè laèn. Misal sampèyan andi' perusahaan aèng, pas bâdâ masalah dhiddhi', boikot produk aèng rèya, kèng dhing-bâng dhibi' polana ta' paju, kapan ta' mellè juwâ mè' pola mellè dhing-bâng dhibi' sanèka la. Islam sè èghâbây thong-penthong. Nah, NU nèka carana harokana nèka gerakannya nèka tawassut. Tidak ekstrem, tidak liberal. Pas polè sè nomer empa', i'tidal. I'tidal ini artinya adil. Pa' la sala, sala, pa' la bhendher, bhendher. Cè' tek pas polana mon sè èkabâji'in makè bhendher èkoca' sala, makè kèng sala mon ka sakanca'an, pagghun èkoca' bhendher. Nèka nyamana ta' i'tidal enga' nèka-nèka. Samangkèn sakadhâng orèng ngoca', "Ya toleran, toleran, toleransi, toleransi." Tapi kalau toleransi kebablasan, nah, nèka sakadhâng nèka. NU itu toleransi kebablasan. Lah mangkèn pertanyaannya, batas kebablasan nèka neng ka'imma? Oh, mon toleransi sanèka, bablas. Mon ta' sanèka, ta' bablas. Kan lagi bahas nèka. Mana batas kebablasan dan ketidakbablasan nèka? Ternyata, mon sampèyan terro nyarè ngalèm neng NU, hadirin. Mon NU nèka bânnè karo kèng ngobu jhânggu', la karo alè mongghu sè bânnya' ulama nèka. Jadi, èlmo nèka betul-betul didalami. Ta' tek pas kor-kor. Ta' kor-kor nyala'aghi orèng, ta' kor-kor abhendherraghina orèng. Jadi, kalau adhungèng misalnya, apa-napa ka'dissa' toleransi kebablasan, kita bahas dulu batas kebablasan itu di mana. Enga' napa sè èkoca' bablas dan enga' napa sè èkoca' ta' bablas. Sè èkoca' toleransi kebablasan adalah toleransi yang dilarang oleh agama secara mutlak. Ca'na aghâma nèka haram, adâ' sè ngollèyaghi, nèka bâru, nèka mon èlakonè dengan alasan toleransi, itu namanya kebablasan. Tapè mon salama ghi' bâdâ sè ngollèyaghi, alako ka iyâ, itu bukan kebablasan, karena bâdâ dalil. Misal contoh, kapan Natal ngoca' "Selamat Hari Natal", sè ribut panarèna ghi, "Selamat Hari Natal," misalnya ghi. Kaulâ kala' pidato nèka samangkèn nèka kaulâ melihat è adâ' kaulâ bân mustami' nèka bânnya' tad-ustad samangkèn nèka, bânnya' tasantrè. Mungkin orèng tanè kaulâ ta' pidato sanèka, ta' ngartè apa bablas jiyâ, ta' ngartè. Kinten nèka ternyata bânnya' orèng sè ngartè. Mè' kaulâ ghâressa, hadirin. Polana la kaulâ bân malem ka pangajiân, ghâressa jhâ' orèng dâ' remma, jhâ' orèng dâ' goblok, menengah, atau tèngghi, ghâressa kaulâ. Contoh, misalnya ngoca' "Selamat Natal". Orèng misalnya neng Natal ngoca' "Selamat Natal", nèka apakah toleransi kebablasan apa tidak? Kita tinjau dulu secara hukum. Napa ngoca' "Selamat Natal" nèka memang betul-betul haram secara mutlak, tidak ada yang memperbolehkan? Kalau memang semuanya mengharamkan, tidak ada yang membolehkan, berarti itu kebablasan. Kaulâ, hadirin, kaulâ bânnè karo kaulâ sè ta' ngoca' "Selamat Natal". Kaulâ ngalarang kerras dâ' santrè kaulâ ngoca' "Selamat Natal". Bahkan kaulâ ngalarang kerras dâ' ka sadhâjâna alumni bân simpatisan. Ta' kèngèng bi' kaulâ ta' èbâghi ngoca' "Selamat Natal". Tapè kaulâ ta' ingkar dâ' ka orèng sè ngoca' "Selamat Natal". Karena kaulâ masih menganggap tidak kebablasan orèng ngoca' "Selamat Natal". Anapa? Karena hokomma ngoca' "Selamat Natal" nèka, hadirin, ikhtilaf bainal ulama. Bâdâ adhâbuwâghi ollè, bâdâ adhâbuwâghi ta' ollè. Kèng kaulâ noro' ka sè ta' ollè, dâ' nèka lho. Tapè salama ghi' bâdâ sè ngollèyaghi, la jhâ' dâ-mahadâ mon karo kèng kèyaè nga' kaulâ bân sampèyan, pagghun alèman kèssa bân kita-kita nèka. Kaulâ bân sampèyan ta' karo kèng onèng ngobu jhânggu' èngghi. Neng madhab Hanafi nèka, hadirin, hokom orèng tahni'ah bin Nasara nèka, ngoca' "Selamat Natal" dâ' ka orèng Nasrani nèka, hokom bâdâ tello'. Bâdâ tello', haram, makro, jawaz, ollè jawaz nèka. Nèka neng madhab Hanafiyah. Mangkana mon bâdâ ulama adhâbu "Selamat Natal", kèssa marghâna alèm, onèng neng kètab sanèka lho. Pas bâdâ ulama, misalnya pengurus PBNU adhâbu "Selamat Natal", jhâ' ingkar, hadirin. Tako' sè ingkar nèka malah sè goblok dâ' nèka lho. Tapi memang ada garis-garis dengan catatan tidak mengakui bahwa Yesus Kristus itu adalah anak Tuhan. Mon pas ngoca' "Selamat Natal" nèka mengakui, berarti mengakui Yesus Kristus itu anak Tuhan, ya murtad, na'. Murtad bânnè marghâna ngoca'ang, marghâna ngakonè bahwa Yesus Kristus anak Tuhan, cè' Pangèran ta' andi' ana', apa ngoca' andi' ana', dâ' nèka lho. Bân ta' naghi ngoca' "Selamat Natal", makè ta' ngoca' "Selamat Natal", mon atèna parcajâ bahwa Yesus Kristus anak Tuhan, ya murtad pagghun nèka. Dâ' nèka la sè kodhu paham nèka neng masalah panèka, hadirin. Mon pas dhi'-dhiddhi' la kakarkar, kakarkar, "Arè demi Islam, engko' rè cemburu, tinggi cemburu." Cemburu dengan Islam oke, tapi jangan cemburu buta, Ma'. Cè' ketarana dalam kedangkalannya sebuah pemikiran. Nèka kita ini harus betul-betul ta'miq, memperdalam keilmuan nèka, jhâ' kor-kor ingkar ka orèng mon ta' dâlem memang positif dalilnya bahwa itu ingkar. Karena bahasa ingkar nèka harus bâdâ parkara mungkar. Mon tadâ' parkara mungkar, napa nyamana ingkar? Adâ'. Sè èkoca' ingkar nèka bâdâ mungkar ghâllu, baru ingkar nèka lho. Lah, maka dâ' panèka, hadirin, hati-hati. Dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ dâ' budi samangkèn. Misal pas bâdâ kèsa polè sè serrang mangkèn, misalnya Islam Nusantara, misalnya nèka lho. Islam Nusantara jiyâ aghâma anyar. Islam Nusantara jiyâ madhab anyar, jiyâ bertentangan bân syariat Islam. Sapa sè setuju dâ' Islam Nusantara, ajiyâ orèng kafir, orèng murtad karena setuju dâ' ka bhârâng sè bertentangan bân syariat Islam. Lah, nèka cè' ghâmpang asimpullaghi dâ' nèka lho. Tanpa èpèkkèr secara mendalam dulu, Islam Nusantara nèka napa sih? Nèka ghâllu diperdalam ghâllu, mon la onèng napa Islam Nusantara, baru pa'lè hokomna, hokom ollè, napa ta' ollè, napa haram, napa wajib, napa kadhi napa. Kèng pangartè ghâllu, sè hokomna pangartè ghâllu. Napa nèka Islam Nusantara nèka? Loh, Islam Nusantara nèka, Kèyaè, berarti mon abhâjâng takbirra kodhu bhâsa Indonesia. Maca Fatihana kodhu bhâsa Indonesia. Nèka kodhu bhâsa Indonesia. Ca'èpon pasèra, Kèyaè? Kan kèncang sampèyan, Kèyaè. Yang dimaksud Islam Nusantara bânnè sapanèka. Sè èkoca' Islam Nusantara yang disetujui oleh ulama NU waktu muktamar sè bâdâ neng Jombang, nèka, hadirin, Islam Nusantara itu adalah kalakowanna orèng Islam sè bâdâ neng Indonesia yang tidak bertentangan kalabân aghâma, bân kalakowan nèka neng luar Indonesia nèka tadâ' rèng ngalako ka ka'iyâ. Adâ' orèng ngalakonè ka'iyâ. Napa misal, hadirin? Misalnya contoh, walimatul ursi. Mantan ghi, mabinè'èn, malakè'èn, biyasa nangghâ' pangajiân. Kaulâ bâru' mangkèn nèka ghi bânnya' sè buwârèyan nèka neng bulân Syawal, tapè sè bânnya' bulân Syawal nèka mantan, malemma kaulâ mantan. Mangkèn tok sè haul nèka, biyasana mantan. Samangkèn pertanyaanna, ponapa neng naghârâ Saudi atau è Mekkah, è Madinah, è Messer, è man-kèman, mon bâdâ orèng bin makabin, mabinè'èn ana'na atau malakè'èn ana'na, bâdâ orèng sè nangghâ' pangajiân? Tadâ' nèka, Ma'. Neng luar negeri, neng naghârâ Islam nèka bilâ mabinè'èn, malakè'èn, nèka sè bâdâ ghun karo Lailatul Farah, Lailatul Surur, pestaan. Malam kebahagiaan. Biyasana ghi kapesta'anna nèka, aor-dhâ'âr ghi sè lho, mon rèng Arab nèka, adhâ'âr. Dhâddhi, ngonjhâng ka tatangghâ kaangghuy adhâ'âr. Sè kadhâ'âr nèka napa cangghi soghina, hadirin. Mon sè soghi nèka, Ma', pan sapanapan pendheng, kan pendhengan mon ghi sè bânnè pèrèng, hadirin. Pendhengan nèka korbhu sanapa. Per sapendheng nèka jhuko'na napa ca'èpon sampèyan? Onta. Onta sèttong toju' è attas kèsa, marè massa'èn kèsa. Dhâddhi ngobbit, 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 dhâggi' kèsa onta polè, kèsa onta polè. Sè anowan polè sapè, sè anowan polè embe'. Yâ, ta' onèng mon ajâm ngara ghulâ ta' toman mangghi Mekka nèka mungkin rèng Arab pestaan ngangghuy ajâm. Mangkana nèka sè èdhâbuwâghi bi' Rasulullah, "Aulim walau bisyatin." Kakè awalimah, atau mon bâdâ mantan nèka, mola aghâbây, kakè cèng rèng Madhurâ kan mola aghâbây. Mola aghâbây kakè sanajjân nyambelli embe' sèttong. Atau sè'èr. Tadâ' carètana pas mon bâdâ walimah nèka nangghâ' pangajiân. Napa polè ahola nènga' mangkèn? Ahola nènga' mangkèn nèka bânnè karo neng nangghâ' pangajiânna sè tadâ', sè èbuwârèna tadâ' neng luar negeri nèka. Berarti orèng abâdâ'âghi bin-kabin, lakè atau binè', mabinè'èn atau malakè'èn, pas nangghâ' pangajiân, atau sè èbuwârèya nènga' samangkèn panèka ghi' ètambâi nangghâ' pangajiân, nèka nyamana Islam Nusantara. Karna kalakowan macem panèka sè bâdâ neng Indonesia, neng Mekka sobung, neng Madinah sobung, neng naghârâ laèn sobung. Loh, anapa ghi' bâdâ manyama Islam Nusantara sabhârâng bâdâ? Apa-napa? Karna biyasana orèng Wahabi nèka mon ngoca' sanèka, "Jangan dikerjakan, ajâ jhâ' lakonè, karna è Mekka tadâ' orèng ngalakonè nga' jiyâ." Lah, nèka lho. Jhâ' lako jiyâ, marghâ è Mekka tadâ' kalakowan nga' jiyâ. Lah, nèka bisa èjâwâb kalabân Islam Nusantara. Jhâ' lako nga' jiyâ, è Mekka tadâ' nga' jiyâ. Iyâ la, kan è Mekka tadâ', tapè neng Indonesia bâdâ, arèya Islam Nusantara. Lah, nèka jâwâbânna dâ' nèka jhâ' mongghu la, hadirin maksodda. Peringatan Isra Mi'raj. È Mekka tadâ' peringatan Isra Mi'raj. È Madinah tadâ' peringatan Isra Mi'raj. È Messer tadâ' peringatan Isra Mi'raj. Neng naghârâ-naghârâ Islam tadâ' peringatan Isra Mi'raj. Sè bâdâ neng Indonesia. Mangkana orèng memperingati Isra Mi'raj nèka adalah kelakuan Islam Nusantara. Kan anè, sakadhâng orèng cè' nentang Islam Nusantara, padahal bâng dhibi' ngalakonè Islam Nusantara, bahkan ollè amplop dâri Islam Nusantara, ma'. Kèyaèna pidato kan èbèrri' amplop, padahal sè èpidatoin Islam Nusantara nèka. Arèya ghi' la viral rè tentang pidato rèya. Ontong adâ' sè nyuting, kèng adâ' bâdâ syutingan nè'-kènè'an biyasa nèka, kenceng, Pak. Dâpa' man-kakaman. Ghi' bilân sè ghulâ pidato ghulâ sampè' bi' Kementerian Agama, jadi èsebbhârraghi man-kakaman, èpasangè tarjemah. Sampè' se-Indonesia pidato. Lekkas viral ghulâ pidato nèka, Pak. Dhibi' viral, dhibi' viral nèka. Memang gayanya orang NU itu mendalam, hadirin. Atokaran ngangghuy dalil, bânnè atokar ngangghuy kar-cakaran, nèka. So, bakar, anu, nah, nèka bânnè gayana NU seperti itu. Lah, nèka Wali Songo nè lambâ' nga' nèka. Wayang orang. Lambâ' nèka wayang orang nèng molaè lambâ', ma', ghi' zaman Hindu nèka. Akhèrra, bi' Sunan Kalijogo bâkto panèka èobâ wayang orang nèka. Dhâddhi, molaè lambâ' ghi' zaman lambâ' nèka bilâ bâdâ ghâbây, binè'en malakè'en kèsa, nèka nangghâ' wayang orang semalam suntuk. Tradisi nèka, nèka adat nèka, wayang orang nèka. Akhèrra Wali Songo kan onèng, arèya mon pas orèng rèng binè' polè atangdheng kan hokomma haram. Mangkana Wali Songo nèka ta' pas langsung, "Eh, wayang orang haram, jhâ' ta' lakonè, kakè mon bin makabin ta' ollè nangghâ' wayang orang." Oh, mon sanèka nyèmpang ka kabbhi dhi orèng Islam nèka, mon sanèka, orèng nèka. Jhâ' arèya kabiyasaan pakè ghu-ganggu adâ' nèka. Wali Songo ta' sapanèka. Ayo, wayang orang, karena satèya la zaman la sajân maju, ayo obâ bhâi, ma'lè ta' malessowan orèng. Kadhi napa, Sunan? Wayang apa ghun ayo nangghâ' samalem suntuk, kèng orèng obâ kaghâbây dhikolè'èng, keddhâ' dhikolè'èng embi' sapè bhâi. Dhâddhi kolè'èng sapè, ghuntèng pènga' orèng, pas pacarèta. Akhèrra wayang orang aobâ wayang kulit. Kèsa asalla wayang orang, kèsa. Encang orèng, oh, kor kèng wayang jhâ' tek bâ-obâ tangghâ'ân wayang nèka mungkin kalau kèng orèng èobâ ka kulit ta' ponapa. Oh iyâ, èobâ wayang kulit, dhi-budhina ta' haram dhâddhina. Sè ram-ngaramaghi kèsa orèng Wahabi kèsa, hadirin. Ah, tabdzir misalnya. Lambâ' nèka sasajèn nèka biyasa. Sasajèn nèka dâ' remma lambâ' sasajèn nèka nyalameddhin tasè'. Nyalameddhin napa dâ' nèka? Lambâ' nèka ca'èpon mon nyalameddhin ajâm odi'na èpèkot. Pas bâdâ rasol, bâdâ kakanan sè laèn, wâ'-buwâ'ân, dhâng-ghedhâng, napa-napa, èbuwâ' ka sampan, pas èghibâ dâ' ka tengnga tasè', dâpa' dâ' ka tengnga tasè', èbuwâng kabbhi ka iyâ ajâm sè ghi' odi' bhâreng ka iyâ rasol, napa, nasè' thok-petthok bhâreng ka sè èbuwâng kabbhi, wâ'-buwâ'ân kabbhi èbuwâng, koca'na untuk dhânyangnga tasè' nèka ka ma'lè ta' banjir, atau ma'lè salamet, dâ' nèka carètana. Èoladhin bi' Wali Songo. Arè mon dâ' iyâ haram hokomma. Arè tabdzir rèya, wang-mowang rezeki rèya. Tapè Wali Songo cara dakwahnya ta' ollè. Ta' ollè. Bâdâ salamet enga' jiyâ ta' ollè, ambuwi, jhâ' sampè' bâdâ rokat enga' jiyâ. Bhunten. Karna mon sampè' ngalarang rokat nèka ta' ètoro' bi' orèng. Kèng bi' Wali Songo èkabâlâ, "Ayu dâ' iyâ, rokat jiyâ pagghun. Sasajèn jiyâ pagghun, kèng obâ carana bhâi." Kadhi napa Sunan carana ngobâ? Dâ' iyâ, ajâm jiyâ jhâ' tek ajâm odi'na. Bhelli ghâllu, pèsak, but-but ghâllu, pas pangghâng, pamassa'. Pas nasè' jiyâ sè bânnya' jiyâ, ayu ghibâ ka attas langghâr. Kabbhi dhâng-ghedhâng, kabbhi pa-apa jhân-jhâjhân kakanan ghibâ ka attas langghâr. Bân ajâm sè ghellâ' èpangghâng jiyâ ghibâ ka attas langghâr, ayu duwâi areng-bhâreng, marè jiyâ ayu pas kakan areng-bhâreng kaangghuy kasalameddhân. Oh, kor kèng jhâ' tek kor rokat jhâ' tek patadâ'. Soal kèng carana èobâ dâri èbuwâng ka tasè' èghibâ ka langghâr ta' ponapa. Kor kèng rokat jhâ' tek patadâ', jhâ' patadâ' rokat jiyâ. Karna jhâ' ajhâr, dhi-budhina sampè' samangkèn pagghun. Kapan bâdâ mola aghâbây, bâdâ duwâi langghâr, langsung la pas dâteng nasè'. Pas ghenna' bân ghâng-pangghângnga kassa. Ghâng-pangghâng sè kadhâng ajâmma sè towa kassa, dina polèya ta' mopakatèn. Bâgi ka kèyaèna, kèyaèna sè mongol-ngol. Jhâ' sè kadhâng sampè' èkerra', pagghun lèya', ma' ghi. Iyâ la cè' towana ghi sè ngara, pangghâng. La, kessa lambâ' nèka bânnè nga' kessa, hadirin. Lambâ' kessa èanyo'aghi dâ' ka tasè', kessa la. Èanyo'aghi dâ' ka tasè'. Akhèrra aobâ nga' nèka. Bânnè, "Bâh, ta' ollè, ta' ollè. Dhâggi' èonjhu'â rasa." Enggak, tidak seperti itu Wali Songo. Mangkana Wali Songo nèng sangang orèng pokok bisa ma-Islam sampè' se-Indonesia. Dâ' nèka lho carana nèka lho. Mon mangkèn ngangghuy cara nga' nèka, mon ta' toron jalan, mon ta' mok-ngamok, èangghep korang ghirah, korang cemburu dâ' ka Islam. Adhu, samangkèn ghi' maberhasil dengan cara-cara halus enga' panèka, ètèmbhâng bân cara-cara sè kerras kasar kessa. Buktèna, organisasi sè halus enga' kita nèka sampè' samangkèn pagghun berjaya. Sè dengan cara sè kerras, kerras, dhi-budhina lobâr, dhi-budhina lakona. Lekkas sè palobâr enga' kessa mangkèn. Nèka lho sè kodhu pahamin. Dhâddhi, mon kaulâ bân sampèyan nèka ngako NU nèka, NU nèka adalah sebuah gerakan, yang gerakan itu manhajnya èngghi nèka tasamuh, toleran, tawassut, tengah-tengah, tidak liberal dan tidak ekstrem. Pas terros tawazun, penuh dengan pertimbangan. Pertimbangan, arèya mon èganggu kira-kira nimbulaghi mafsadat sè bânnya'an apa enjâ'? Pas i'tidal, adil, pa' la sala sala, pa' la bhendher bhendher, mon bhendher jhâ' sala'aghi, mon sala jhâ' bhendherraghi. Laèn bân orèng sè laèn sè kadhâng, laèn bân orèng sè laèn. Mon orèng sè laèn mon sakanca'an makè sala, pura-pura ta' ngèdhing. Mon sakanca'an bâdâ ngoca' ca'èpon olar dhâddhi olama, ca'èpon pura-pura ta' ngèdhing. Polana sakanca'an. Pas mangkèn bâdâ sè koca' pemimpin gerakan Islam yang sangat luar biasa nèka, yang sangat diakui neng Indonesia panèka, ghi' bhuru mangkèn nèka la sedang viral nèka neng YouTube nèka, pas maca Qur'an. "Alladzina tunfikuna fis sarra'i wad dharra'," gitu. Pas baca, "Alladzina tunfikuna fis sarra'i wad dharra'i." Adâ' orèng nyala'aghi nèka. NU jhâ' la kala ta' biyasa ribut, iyâ ta' but-ribut. Coba orèng NU sè maca nga' nèka, obuh. Èyalpa makè ka bhujung, hadirin. Èyalpa. Pas bâdâ sè nalkin la ilaha illallah, ghi sè walè viral neng YouTube samangkèn. Karena sakanca'an, sakanca'an sè ampola nyala'aghi nèka. Pèya pura-pura ta' onèng. Ghi sè talkin, èpa orèng bânnya', ratusan orèng, pas ka'iyâ bâdâ neng attas podium, pas ngoca' sanèka nèka, "Asyhadu an la ilaha illallah." Noro' kabbhi, "Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah." Noro' kabbhi, "Asyhadu anna Muhammadur Rasulullah." Èli-bâli nèka bânnè karo sakalèyan. Mon karo sakalèyan mè' pola kèng sabkul lisan, tapè la cara colo' sanèka. Èli-bâli, "Wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah" nèka èli-bâli nèka. Mon orèng ta' sakola ta' ngartè rèya, salana neng dimma rèya, koncan. Mon orèng ta' ustad ngartè nèka. Nèka orèng ibtidaiyah kelas tong bhâi ngartè nèka. "Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadur Rasulullah." Neng dimma Muhammadur? Pas anna nèka dhâddhi napa sanèka la? Masthèna, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nèka ngara enga' dâ' ka la ilaha illallah, gitu la. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, bhender nèka. Kèng kapan asyhadu anna, pas Muhammadur polè nèka. Nèka kan nandhâ'aghi kedangkalannya ilmunya. Pas bâdâ sè tampil neng TV, gitu, polè. Nèka ulama yang betul-betul tinggi bagi mereka. Anu, tampil neng TV, TV One, mon ta' kalèro. Disiarkan secara nasional. Mangkèn YouTube nèka bi' Pangèran èbukka', hadirin, èbukka'. Cellana orèng nèka èbukka'. Sampè' mokka'an cellana orèng, mara cellana èbukka' bi' Allah Ta'ala. Secara nasional. Pas ketika adâ kandhâ-adâ kandhâ, pas dâpa' dâ' ka dalil fas'alu, kassa. "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Pas èbâca, itu di Al-Qur'an, "Fas'alu ahla dzikra." Ta' pas salbut nèka, hadirin nèka. Padahal nèka madhab mereka. Sè èghâbây pemimpin. "Fas'alu ahla dzikra," ghu ahla la ghâjâ Allah. Kaulâ videona andi' sempen nèka. Sakadhâng mon bâdâ orèng abâ' jhubâ'âghi napa, nèka keluar. Kalau ini kenapa kok tidak diprotes? Pas anyaran polè, misalnya, sè koca', ponapa ka'dissa, nyama'aghi sowarana adzan bân sowarana anjing, ka'dinto. Ka'issa' mon orèng ajhâr balaghah, hadirin, kellas 0 bhâi ngartè, ka'issa'. Kor kè ngajhâr balaghah. Ca'-oca' menyamakan nèka bâdâ tasybih, nyaman neng balaghah nèka bâdâ tasybih. Tasybih, mapadâ nèka lho. Tasybih nèka syaratta pa'-empa'. Rukunna tasybih nèka pa'-empa'. Musyabbah, musyabbah bih, adatut tasybih, pas wajhu syibhi. Dua bisa ta' èsebbhut nèka dua, nèka adatut tasybih, syibhi nèka, wajhu syibhi nèka ta' èsebbhut ta' ponapa. Tapè mon sè dua harus musyabbah bân musyabbah bih. Bhârâng sè èsaropa'aghina bân bhârâng sè èsaropa'aghi nèka kodhu èsebbhut. La sè èkoca' tasybih madâ'aghi nèka, anèka musyabbana nèka èpadâ'aghi bân musyabbah bih. Musyabbana ponapa? Misal mon musyabbana nèka sowara adzan, pas musyabbah bihna nèka sowara anjing, berarti sowara adzan èpadâ'aghi bân sowara anjing, dâ' nèka la. Sowara adzan padâ bân sowarana patè', berarti sowarana adzan èpadâ'aghi bân sowarana patè'. Karna musyabbana sowarana adzan, musyabbah bihna sowarana patè'. Tapè mon musyabbah nèka towa, sowarana volumena corong, towa, mengganggu dâ' ka orèng kafir, padâ menggangguna bân sowarana patè'. Neng nèka tèngghu musyabbana napa? Musyabbana sowarana corong. Berarti sè èghâbây tasybih sowarana corong bân sowarana patè', bânnè adzan bân sowarana patè'. Dâ' nèka la. Mangkana jhâ' kor-kor nyala'aghi, perdalam dulu permasalahan nèka. Loh, èngghi, tapè corong nèka kan berarti orèng adzan. Oh, jangan berarti sanèka mon balaghah nèka. Balaghah nèka majelas bhârâng sè ta' jelas. Dhâddhi, mon bâdâ pertanyaan, apa rè sè èpadâ'aghi? Tèngghu ghâllu ngangghuy èlmo balaghah. Musyabbana apa? Oh, musyabbana corong. Musyabbah bihna apa? Oh, musyabbah bihna sowarana patè'. Berarti nèka jelas sè èpadâ'aghi bân sowarana patè', sowarana corong. Bânnè adzan, dâ' nèka la. Nèka la permasalahanna. La samangkèn nèka permasalahanna orèng ta' faham, hamma faham, din-budina salbut. Pas orèng sè alèm, ro'-noro'aghi sakalè, ro'-noro'aghi sè kasalbut nèka, din-budina salbut, din-budina. Kèsa bânnya' orèng onèng, kèng kèsa diam, bahkan malapor ngomporan apa? Karena mempunyai tujuan, èngghi nèka terro majhubâ'â bhângsana orèng-orèng NU. Dhâddhi makè la faham jhâ' arè nyatana bânnè anu, arè bânnè madâ'aghi anu. Kèng karo orèng la kadhung karè sanèka, noro' sakalè dhâddhina. Mangkèn ghi ma, adâ' rèng adhungnga nèka, karena sudah sadar semua, iyâ kalèro rèya. Kalèro rèya. Ngoca' madâ'aghi bân dhiyâ rèya kalèro. Mangkèn ghi ma bâdâ orèng nerrangngaghi masalah sowara adzan. Adâ' polè mangkèn orèng la faham kabbhi, kapan ètelètè-telètè, ternyata bânnè sowara adzan yang disamakan dengan gonggongan anjing. La padâ bân vaksin kèsa la. Ka' kamma mangkèn ustad sè apidato cè' kerras sè lambâ', kèya apidato cè' kerrassa. Vaksin tujuannya ingin membunuh umat Islam di Indonesia. Èngghi ma mangkèn kaya orèng kaya. Koca' mon orèng vaksin kapan 40 arè matè. Mon ta' matè 40 arè dântè' 4 bulân. 4 bulân ta' matè dântè' 4 taon nèko. Pas dhi-budhina terakhir polana pagghun bâdâ orèng ta' matè, mon orèng avaksin sè matè dântè' 40 arè, 40 taon nèko, ya 40 taon matè ongghu ma' èngghi. Nèka la penyebar fitnah-fitnah, penyebar hoaks sanèka nèka la. Bi' orèng awam ètendhâ ongghu, ètoro' ongghu sanèka la. La samangkèn nèka ma' orèng sè apidato nèka mangkèn. Coni kan sè apidato-pidato dâ' nèka. Ternyata terbukti samangkèn nèka vaksin ini tidak membahayakan. Bahkan samangkèn dengan berhasilnya vaksin di Indonesia panèka, mangkèn corona alhamdulillah ampon tadâ'. Karena kebal. Wah, ta' sè samangkèn, sampèyan ghu-ongghu haram, panara sampèyan anti ka vaksin nèka, jhâ' kaulâ nolè ka dhurin nèka. Kaulâ nolè dhurin, kèng kaulâ la neng-neng bhâi. Kaulâ nolè kandhâ neng langghâr. Mon kènto kèyaè sepakat, masyarakat nolak kènto. Adâ, iyâ, iyâ, la kaulâ neng-neng antos dhâggi', iyâ, suatu saat, iyâ, pon kaulâ. Mon ulama NU vaksin nèka berarti kèng la tadâ' ponapa, ma'. Wah, nèka kèng matadâ' umat Islam. Padahal sè orèng Cèna vaksin dâ' adâ', hadirin. Sè lebur napa jhâ' sampèyan? È Pangkal Pinang, santrè kaulâ, tad-ustad, sè bi' kaulâ kan polana kaulâ vaksin, vaksin kabbhi. Ka vaksin semmo ko' tako', kèng marghâna polana kèyaè vaksin ko', vaksin kèng nyorot nyandher. Bâdâ vaksinan, vaksinan, vaksinan dokter nèka ghi' ta' bânnya'. Kapan ngantri ka iyâ, bâdâ Cèna, pan sabellâ pangghun Cèna. Ngoca' na'-kana' nèka, "Vaksin itu membahayakan. Nèka, nèka, nèka." Akhirnya tako' na'-kana' nèka. Sè vaksin tako', mundur. Kapan mundur? Cènana sè vaksin, hadirin. Kapan Cènana vaksin, avaksinna ta' mèlo, pon. Iyâ, kalè bi' Cèna koca' nom, bâng dhibi' sè avaksin ma' èngghi. Nèka lambâ' padâ bân KB, KB kèsla, KB lambâ'. KB nèka ca'èpon masakonè orèng Islam. Rèng kafir ma'lè bânnya', rèng Islam karo èpaandi' ana' nèng duwâ'. Berarti rèng Islam dhâggi' jân sakonè', rèng kafir sajân bânnya', dhâ nèka la. Wah, haram nèka, pon. Pokokna dhi'-dhibi' la urusan aghâma. Pertama sè ngalalaghi neng Bangkalan nèka, sè tingkat Kabupaten Bangkalan nèka pertama sè ngalalaghi KB. Laènna kabbhi ngaramaghi, kabbhi ngaramaghi, kabbhi. Pertama sè ngalalaghi sè rajâ sampèyan, almarhum Hadratil Marhum Almarfurlah Syekh Abdullah Sahal, Kyai Abdullah Sahal. Nèka pertama sè ngalalaghi. Mon kèyaè-kèyaè kampongan, pertama sè ngalalaghi ghulâ. Laènna po-sapopo ghulâ, tan-tarètan ghulâ kabbhi ngoca' haram ghânèka. Ka KB nèka. Kyai Abdullah adhâbu halal, ghulâ ahalalaghi dâ' ka rèng-orèng. Dengan dalil-dalil. Mon èkabâlâ mangkèn dalil la bit ghâllu nèka. Pokokna nèka alasanna kala' haram marghâna di antarana ma' tadâ' rèng Islam nèka ca'èpon. Islam èpasakonè. Samangkèn, hadirin, orèng sè ram-ngaramaghi lambâ', ram-ngaramaghi lambâ', sè ghâghâbâ dhi'-dhibi' ngaramaghi, dhi'-dhibi' ngaramaghi, ghâghâbâ tanpa memperdalam dulu, didalami dulu. Samangkèn sèra sè ta' akabi, ma'? Tad-ustad, kèyaè, akabi ka kabbhi mon samangkèn. Dimma haram lo la. Dimma sadhiyâ. Padâ bân lambâ', pèssèna pamarènta haram. Ghulâ, hadirin, molaè lambâ' ta' ngaramaghi pèssèna pamarènta nèka. Walaupun ghulâ ta' narèma dâ' ka sombhânganna pamarènta. Ghulâ pondhuk ghulâ, compo' ghulâ nèka ta' narèma sombhângan pamarènta, honor daerah, ebbos, ta' narèma ghulâ, nolak sadhâjâ. Kèng ghulâ bânnè masalah haram, bhunten. Bânnè masalah haram. Bânnè masalah kèng ta' endâ' pèssèna pamarènta, bhunten. Tapè ghulâ kala' nolak nèka marghâna ta' jujur. Ollè sombhângan 100 juta, tapè sè dâpa' 80 juta, èpotong 20 juta. Tapè ghulâ èsoro nolès draft pertanggungan jawab bahwa pèssè nèka bi' ghulâ èkabelli nèka, èkabelli nèka, èkabelli nèka, total harus 100 juta. Padahal namong nèng 80 juta. Mon jhâ' sakèng ètolès kabbhi, nèka èkabelli nèka, èkabelli nèka, èkabelli nèka, total semua 80 juta, 20 jutanya dipotong oleh anu, misalnya, ghulâ endâ' nèka, ta' ponapa nèka. Anèka enten, èpotong 20 juta, dâri 100 juta, 80 juta, kèng ghulâ èsoro aghâbây pertanggungan jawab bahwa ghulâ narèma pèssè 100 juta dengan rincian nèka èkabelli nèka, èkabelli nèka, èkabelli nèka, sampè' 100 juta. Lah, lamon kèyaèna ngomong, sèra sè ta' ngomong, la. Pas ghulâ ngomong, pondhuk ngomong, pas rèng dhuriyân sè jujur ghi haram por kèlap la ta' kèra, hadirin, èngghi. Jhung sara'an polè, jhâ' mon kèyaèna akemmè toju', santrèna kemmè manjheng, jhâ' orèng. Mon kèyaèna kemmè manjheng, santrèna kemmè berka'. Mon kèyaèna kemmè berka', santrèna akemmè ka kèyaèna. Ghulâ nèka sè ta' endâ', sombhângan nèka sè ta' endâ'. Termasuk bos nèka ghulâ ta' endâ' nèka. Dhâddhi kapan narèma pèssè, kèsè èsabâ' èpakompol dâ' kimma, nèka èpotong. Kapan èpotong, èbâghi karèna sanapa, pas ghulâ èsoro aghâbây pertanggungan jawab bahwa ghulâ narèma pèssè utuh saka'iyâ, adâ' potongan. Nah, nèka ghulâ sè ta' endâ', sè pas soro ngomong nèka lho, jhâ' nyamana pondhuk soro ngomong, jhâ' la kèyaè soro ngomong sampèyan. Tinggal ghulâ makè la, ghulâ ta' toman hadirin, pas minta'an, napa sè mènta map, mènta tanda tangan dâ' pemerintah, padahal bupati nèka tello popo ghulâ hadirin, mènta ka bu'ân tello popo ghulâ nèka. Kèyaè-kèyaè Bhângkalan nèka namong bângsana Kè Zubair sè tello popo ghulâ, laènna kan ponakan sè bânnya' nèka. Almarhum Kè Fahri nèka ponakan nèka. Atèn ghulâ jhâ' kèng-wakèng mènta sombhângan, cè' ghâmpèngan apa sè nèka? Ghulâ enten, la ta' toman mènta'an ghulâ sombhângan, ta' toman pas ngèbâ'âna map, anu, proposal, ghulâ ta' toman nèka. Bahkan sampèyan toman mangghi impak ghulâ. Adâ', ghulâ ta' toman majhâlânan impak. Cè' polè ka pamarènta, ka ra'yat ghulâ ta' toman majhâlân impak nèka. Bâdâ misal les dâri compo'. Mon bâdâ ka' kanto ngomong nèka, hadirin. Bânnè, ghulâ ta' toman majhâlân les nèka. Sampè' bâdâ na'-kana', mangkèn ghulâ kan abângon pondhuk, pondhuk lakè'. Kadhi ponapa mon jhâ' majhâlân amplop, amplop kosong. Dhâddhi bâri' amplop, dhâddhi orèng sè ka'-soka'an la nyabâ', pas bâghi. Bi' ghulâ, lho, ajiyâ jhâ' mon èbâri' amplop jiyâ, todus orèng sè ta' masang adâ' ka amplop. Jiyâ maksa kèya nyaman ngajhâ, la, ta' osa. Cokop la kabâlâ ka orèng jhâ' dinna' abângon pondhuk, orèng nyombhâng, alhamdulillah, ta' nyombhâng mènta du'a bhâi, mandhâr bisa dhâddhi. Ghulâ sanèka kabbhi adâ' ghulâ. Tapè alhamdulillah, bi'aunillah wa nusratihi, kaulâ bângon masjid, hadirin, dengan ta' mènta sombhângan napa, kèng karo ngabâlâ ka santrè engko' bângon masjid, ka rèng-orèng ngabâlâ kaulâ bângon masjid. Alhamdulillah, selalu lebbi kaulâ, hadirin. Bângon masjid lebbi pèssè. Abângon pondhuk binè' ghi' bhuru nèka tingkat lebbi pèssè kaulâ. Mangkèn pondhuk lakè' nèka ta' onèng lebbi napa bhunten, ghi' ta' marè nèka polana. Lebbi tok, alhamdulillah. Sampè' èsabâ' bi' kaulâ pèssèna masjid nèka èsabâ', èsempen, èkabelli emmas, tako' dhâggi' rosak, baru èanu polè. Èsempen èpalaèn bi' kaulâ. Dhing pondhuk laèn, dhing masjid palaèn. Alhamdulillah, motor kaulâ andi' lèma' samangkèn, Pak. Mobil ta' nangghi mènta nyèntèng map man ka'-kamman. Sakadhâng orèng jhâlân nyarè map man ka'-kamman, iyâ sepèda engkel la ka, ko'-mogo'an. Yâ, rezeki dâri Pangèran ghi. Kaulâ nèka sandhâ, bânnè kèng kaulâ ngarammaghi pèssèna pamarènta, bhunten. Kaulâ ka ta' endâ' sombhângan dâri pamarènta, tapè bânnè kèng ngarammaghi kaulâ. Kèng marghâ dâ' nèka nèka la kaulâ sanu, ghi tong-potongan, potongan ta' èghâbâlâ dâ' nèka la. Èsoro jhâ' ghâbâlâ, jhâ' sa'-kasa' dâ' nèka. Nèka kaulâ sè ta'an. Mungkin pèssèna enten, adâ' masalah. Mungkin kan pèssè syubhat, nèka ca'na sèra sè syubhat. Jhâ' urus-urus, pala bâdâ orèng aberri' pèssè, aberri' pèssè, pon jhâ' urus. Mon èurus bisa haram dhâggi'. Pas sampèyan asalaman pèssè ka kaulâ dhâggi' nèka, asalaman, bi' kaulâ èurus. Ollè ghi' ma' pèssèna sampèyan nèka. Pas bi' sampèyan, ollèna ngèco' bâri' ghânto kèya. Pagghun haram pèssè nèka. Mon kaulâ ta' onèng, naudzubillah ghâlâ non, pas sampèyan la ngèco', kaulâ ta' onèng, pas èsalamaghi ka kaulâ. Sè haram pagghun sampèyan sè ngèco', pèssè sè ngallè ka kaulâ nèka halal, karna kaulâ ta' onèng. Mon kaulâ nèka onèng jhâ' nèka pèssè haram, èbâghi kaulâ, pas kaulâ pagghun narèma, haramma pagghun ngallè ka kaulâ. Pèssèna terros haram terros. Mon paghi' urus-urus la dimma kakèrè, ollè nyabung, yâ. Anu, èngghi ghânto mennang bâri' ghânto kèyaè. Oh iyâ, ta' apa-apa rèya ghâbây salameddhâ sè nyabung, jhâ' nyabung salameddhân dârem. Haram nèka, hadirin. Dhâddhi, kaulâ bânnè sombhâng bangonan, misal pamarènta, kaulâ ghellem. Bangonan, misal èbangon, sombhâng madrasah, umpamana. Ghellem kaulâ dengan catatan, pèssèna kaulâ ta' onèng. Onèngnga kaulâ langsung bangonan. Dhâddhi, mon èkèco', kaulâ ta' ro'-noro' nèka, ngèco' dhibi'. Madrasana ta' ponapa, ta' ponapa jhâ' madrasah kèng sè èkèco' nèka bânnè madrasah sè ngèco' nèka, hadirin. Mungkin langsung bangonan ta' ponapa kaulâ. Misalla, sampèyan èparèngana, anu, madrasah, oh, èngghi, ta' napa. Kèng kaulâ ta' noro' pèssèna, èngghi, ta' napa, sampèyan narèma dhâddhi. Kapan dhâddhi, misalla, apa? Ghânto koncina, Kèyaè. Oke, tarèma. Adâ' masalah. Sabâb madrasah nèka bânnè ollèna kèco'an, madrasah nèka justru sè èkèco' sanèka. Kèng mon kan pèssèna èbâghi ka kaulâ, soro kalola ka kaulâ, kaulâ enten nèka. Polana pas kaulâ kodhu aghâbây pertanggungan jawab enga' ghellâ' nèka. Lah, samangkèn hadirin lambâ' sè palèng cè' ghâwât, pèssèna pamarènta haram. Sampè' mon masjid sombhângan dâri pamarènta ta' sah èbâjâ Jum'at, kan bâdâ lambâ' nèka. Ghi' masa lambâ' Orde Baruan gitu. Mangkèn sèrè sè ta' mènta'a sombhângan, ma', samangkèn nèka. Madrasah dhi'-dhiddhi' la mènta sombhângan. Dâ' pamarènta maksodda. Proposal-proposal. Bânnya' sè èkasogi mon samangkèn nèka. Mon è Madhurâ ghi' ta' saponapa. Mon è Pontianak neng Jhâbâ, bânnya' sogi marghâna madrasah nèka. Mala aghâbây madrasah panèka sakadhâng lakar aghâbây bisnis, sakadhâng. Naudzubillahi min dzalik. Pamangkèn nèka ghi' bilân kaulâ toman rapat, èonjhâng rapat sareng Bapa' Penasehatta Presiden è Bhângkalan, termasuk kaulâ èonjhâng. Acarèta bahwa dâ' budi mangkèn nèka Jokowi Presiden akan memperhatikan pesantren. Pesantren nèka bhâkal bâdâ dana sanèka. Pesantren, tapi dengan catatan pesantren yang diakui kepesantrenannya sanèka. Mon è compo' ta' kèra ollè nèka. Sabâb kaulâ ta' andi' yayasan. Kapesantrenan è compo' ta' èlaporraghi dâ' Depag. Adâ' jhâlân compo' nèka. Karo kèng ngangghuy paket A, paket B, paket C, ghi salap 1000% nèka. Jhâ' mon kaulâ la ta' mèlo kan nèka. Lakar kaulâ la ta' mèlo. Kèng karo kaulâ tao nèka rapat, mèreng nèka. Bhâkal èbèrri'ana dana bâgiyân pesantren-pesantren. Lah, nèka coba olatè dâ' budi. Dhi' dâ' budi nèka ghi' aghâbây pesantren nèka. Dhi' ghi' la pesantren. Dhi' aghâbây pesantren. Soal santren dhi' nyarè ro' ka tatangghâ rowa. Apa mana lambâ' ebbos kassa, ebbos kassa. Dhi' la pas andi' santren, andi' morèd. Katanjhângngaghi, dimma morèd kakè? Yasinan ghi sè la hadirin èlaporraghi ghi sè. Yasinan mingguan ghi sè la. Èangghep morèd ghi sè. Pala 50 orèng, 50 orèng. Engko' andi' santrè 50 orèng. Yasinan ghi sè la. Bânnè santrè yasinan. Èlaporraghi ka attas la ollè per sèttong orèng bârâmpa. Napa sè aberri' nèka ta' onèng? Onèng, karo jhâ' togel ledang, hadirin, ghi' ta' ponapa makè onèng, la pura-pura ta' onèng, dan ghi. Na'udzubillahi min dzalik. Andi' santrè 50, èkabâlâ 150, lambâ' kan sapanèka. Mangkana èobâ sistem polè, mangkana kaulâ ta' onèng sistem nga' napa nèka. Kaulâ ta' ellem nga' nèka, Ma. Molaè dhi KUT lambâ' kaulâ ta' ellem dâri mrèka. Bâdâ KUT lambâ' dhi NU lambâ'. Ta' ellem kaulâ dâri mrèka. Sampè' bâgiyân pengurus NU MWC ollè lambâ' nèka, dana per MWC 50 juta. Lambâ' mon samangkèn 50 juta nèka 150 juta. Sampèyan tèngghu, sè ta' tanda tangan satu-satunya MWC, pengurus MWC nèka MWC Kokop. Bâkto nèka kaulâ dhâddhi ketua tanfidziyah. Kaulâ, la kan, nèka kaulâ hati-hati. Waspada kaulâ. Sala kaulâ la rajâ dhusa, hadirin, kèng lè ta' malè po'-nompo' la kadhâ' nèka. Tapè ternyata kaulâ palèng soghi, Pak, èngghi mungkin karo kèng sadhân padâna la. Tapè, ya, mon sala kopsi towa è Jakarta, jhâ' la kalangko ta' alako kèna rèya. Kèng karo kèng dhân padâna lil muballigh, dhân padâna nga' kaulâ tanpa alako laèn. Kaulâ kan la ta' andi' lako laèn karo kèng la muballigh nèka. Cora' soghiyân kaulâ, cora'. Kaonjhângan ka Pontianak, kaulâ ka Jhâbâ, ka Pangkal Pinang, ka Banjarmasin. Palèng kaulâ 3 arè, 4 arè. Ongkossa pesawat kaulâ mellè dhibi' pipi, ta' endâ' kaulâ èongkosè orèng. Karna kaulâ bil mellè dhibi', bebas kaulâ ngoca'a napa bhâi. Mon pas èmellaghi orèng, sè mokèr-pèkkèran kaulâ nyinggung, tako' teppa' ka sè mellaghi tiket nèka todus orèng, ma' èngghi. Lambâ' la kadhung karè mellaghi tiket, hadirin. Ta' endâ' kaulâ ètangghung, padahal santrè kaulâ ghi soghi, hadirin. Wah, karo kèng ongkossa tiket nèng napa, ma' èngghi. Jhângan salaman bhâi mon è Kalpènang, santrè ghi soghi. Pidato sajjhâm salamma bârâmpa sampèyan? Kala onèng kèng polana kandel bi' kaulâ dâlâ bitong, kaulâ ta' toman mètongan lam-salam, nèng kèng polana kandel tako' pakèng napas nèka. Ternyata pidato sajjhâm, sajjhâm lebbi sakonè', salam bârâmpa? 10 juta, hadirin. Mon dinna' haram por kelap la ta' kèra, mon dinna' masih la ta' ngarep kok, makè la jhâlâ tengnga potong ka kabbhi. La ta' ngarep, dinna' ghân padâ bârâs bhâlâ cè' bhungana kaulâ èngghi. Artèna, nèng tello malem, tello malem. Artèna karo kèng mellèyaghi tiket kaulâ, wah, cè' ghâmpang, sanapa tiket nèka. Kèng kaulâ ta' ellem, hadirin. Karna sakadhâng ghi' ri'-bherri' ta' sanapa. Mellè tiket 500 èbu atau 1 juta lah, untuk sèttong orèng kaulâ kan. Kèng kaulâ todus nèka lebbiyân mon sè èberri' 50 juta kè sè ka orèng sè mellèyaghi tiket nèka. Pas teppa' sè mellèyaghi tiket bhâjingan kan. Tè-ngatè kaulâ ta' ko' nyinggung bhâjingan, polana kadhung bhâjingan sè mellèyaghi tiket ka kaulâ. Mon kaulâ tiket nèka mellè pipi, biyasana nyaè binè kaulâ noro', èpanoro', èpanoro' bi' kaulâ ka Jhâbâ. Nèka mellè dhibi'. Ta' endâ' bi' kaulâ èmellèyaghi orèng. Dhâddhi bebas kaulâ makè la ngoca' kadhi napa neng Jhâbâ nèka bebas. Orèng bâji' kabbhi ka kaulâ, kaulâ ta' èsalèng pèssè. Pagghun molè sè tiket kaulâ la neggu' kaulâ pipi kaulâ. La ta' andi' anowan polè kaulâ pon. Ta' adâ' kèr-pèkkèran polè. Nèka tojjhuna kaulâ. Kaulâ palèng 3 arè, 4 arè. Kèng kaulâ yatahaddats bin ni'mah, ghi. Ka Jhâbâ nèka 3 arè, 4 arè. Cora' makala kèya sè ampo sabulânan neng Jhâbâ kissa. Ongghu ghi haram nè corang ghi. Kaulâ bi' Pangèran pangècè' bânnya' ngollèna sanèka. Ghi ta' èkabâlâ ka sampèyan, tako' sampèyan pas jân iri ka kaulâ ghi. Kèng cè' bânnya', 3 arè kaulâ 4 arè, palèng 5 arè nèka bân jhâlân kaulâ, bân jhâlân. Ta' toman abis kaulâ ghi cè' èbân ka santrè polana. Dhâddhi rezeki nèka bâdâ sè ngatur, pon. Mangkana jhâ' sampè' aghâma èporop kalabân rezeki nèka. Gara-gara kèng marghâna pèssè, la dâlâ kadhi napa sanèka. Ca'na dhibi' ngara demi aghâma, abângon pondhuk, abângon madrasah. Anèng, mènta sombhângan, din-budina, mong-ngomongè nga' nèka. Demi aghâma dâ' remma mon nga' nèka. Sanèka la. Nèka hati-hati. Èngghi mungkin saporana tan ghi kaulâ sadar, mungkin mon bâdâ ustad ghânto bâdâ sè tersinggung nèka ghi. Kaulâ la cè' umum sanèka. Ghi karo palèng bhunten sampèyan ngakonè nah ya ta' iyâ la kar kalèro nga' rèya, rèya. La kar kalèro. Dhâddhi mon ngakonè nèka la kasè sapora bi' Allah dhâ nèka la. Sè rèpot nèka sè la ta' ngako ghi' peggel polana kabâlâ sanèka la. Sè la bâng sala ghi' ta' ngako, pas ghi' peggel, cè' kèra mellè jâ' pas ghi' nyinggung-nyinggung jâ. Nah, nèka sèttong tandhâ jâ' la kar dusana ta' èsapora. Mungkin la kar ngako, "Iyâ, dhu, la kala sala. Karo bâdâ remma jâ' la ngajhi, yâ, Kè." Mon ta' adâ' iyâ, pas ghi' kabâlâ sè potong, ta' ollè polè engko' taon polè. Ta' ollè polè. Èkèng dusa ka iyâ. Dhâddhi mènta sapora dâ' nèka la. Dusa ka iyâ. Mon kèng ngoca' ta' dusa, kaulâ terro neng kètab ka iyâ. Dusa kèng atobhât ka Allah Ta'ala. Sadhusana nga' napa kor kèng ghellem ngako. Kasta ngako, sadar abâ' sala. Woi, sapora bi' Allah Ta'ala, jhâ' ghâbâtèr, hadirin. Pola bâdâ jing-bâjing antem ngèta bhâlâmbâ ghânta, jhâ' ghâbâtèr. Kor ghellem asapora ka Pangèran. Atobhât. Dhusa nga' napa sampèyan? "Lau amiltumul khataya hatta tablughas sama', tsumma nadimtum, lataballahu alaikum." Kakè pas andi' dhusa. Ason-soson sampè' dhusana kakè jiyâ dâpa' ka attas langngè', sakèng apo'-topong dhusa. Tapè kakè jherrâ kasta atobhât, lataballahu alaikum. Ètarèma tobhâddhâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisa los neng sampèyan. Bahkan, sampèyan cè' pon ghellâ', matè ngèbâ dhusa. Kèng andi' ana' sampèyan bhâghus ghi' odi' nèka, èyaholè sampèyan, ètahlili sampèyan. Jhâ' ghâbâtèr, insyaallah sampèyan paghi' neng akhèrat nèka salamet ghârâ-ghârâ andi' ana' panèka. Mangkana ghulâ serrèng ngoca', mangkèn abhuktè. Lambâ' ghulâ ghi' dhaèra Durinan nèka ghulâ ngoca', "Eh, bâgiân bhâjingan sè abhâjing, jâ. Pa' la kakè abhâjing, engko' kèng ta' nyoro, yâ. Nyato kèng engko' ta' nyoro. Pa' la abhâjing la pacang kakè. Kèng mon ana' kakè jhâ' sampè' panèndhâ. Pasakola, pamadrasah. Soal kakè la pacang kakè, jâng." Mangkèn abhuktè, kan? Lambâ' ghulâ, hadirin, entar ka Durin nèka, pangajiân nèka, dhaèra Durin, Tokaban, Nègâr nèka. Orèng amostami' nèka arèbâ calo', ma'. Calo' kerrès nèka lho. Pas tombhâk, tombhâk bânnè èrèbâ. Èsabâ' è lem sarongan, nèngkong biyasana sè amostami' nèka, mon ngangghuy tombhâk nèka, bâdâ è lem sarongan nèka, èsanapellèn nèka. Sè amostami'. Rata nga' nèka, atan mon kèyaè rang-korang dârâ, burung sabidato, hadirin nèka. Lambâ' nèka. Lerros pidato, pidato. Sè palèng ekstrem pidato kan ghulâ rèng palèng kerras. Orèng ta' bângal nyinggung, ghulâ nyinggung, Pak. Karena ghulâ, karena nèser, bânnè kèng bâji'. Akhirnya din-budin lakon, din-budin lakon, nah, aobâ orèng amostami' nèka ta' ngèbâ calo', kèng calo' èsabâ' neng paghâr. Nabing bân calo' è paghâr nèka. Dhâddhi sabâ' ghâllu neng tabing paghâr, pas maso' ka bib terop. Nèka lem. Samangkèn ghi, mah, tèra' Durin nèka, hadirin. Lebbiyân kalabân tempat-tempat santer samangkèn. Anapa? Bhângsana sè lambâ' sè jing-bâjingan nèka mangkèn la seppo, la ta' dâpa' ka anto. Karè tapottrana, tapottrana santer, santer Biliga, santer Demmangan, santer Sampang. Adâ' tèra' mon samangkèn nèka. Ollè barokana pangajiân nèka. Nèka la. Nah, nèka dhâggi' bâ-ambâna sampèyan, rèng seppo sampèyan sè jing-bâjing mola lambâ' sè dhingghâl omor ghi' matè celleng molos ca'èpon orèng, ngaten ghi' ta' ambu la matè kaadâ'. Nèka mon èpèntaè tobhât bi' sampèyan sè dhi'-odhi' nèka, jhâ' ghâbâtèr. Insyaallah, bi' Allah Ta'ala èsapora dhusana bângaseppona sampèyan nèka. Amin, Allahumma. Nèka bhutona 1000 arèyan, 100 arèyan, bân samacemma. Kaangghuy nyo'onnaghi sapora orèng sè tinggal omor tako' ngèbâ dhusa, hadirin. Mangkana cè' bhâjjhrâna manabi orèng andi' ghâl-tinggal ana' sè soleh. Mon karo kèng andi' ghâl-tinggal matè, soghi romana perna, romana perna, ranjhâng larang, adhu, napa, Ma'? Ghâl-tinggal sepeda motor. Mon la matè, Ma', la ta' kèra nompa' sepeda motor. Jhâ' polè sepeda motor ta' ètompa' orèng mon sampèyan matè. Binèna mon tapalang, ètompa' orèng mon sampèyan matè, Ma'. Alakè polè. Ko' ghi' raddhin binèna tapè. Binèna sampèyan mon sampèyan tinggal omor mon tapalang. Tèdung bân lakèna sè anyar, èlèncak, alès-ghulès èlèncak, lèncak nèka sè mellè lambâ' sampèyan nèka. Sampèyan bi' malaèkat cè' èparèksana marghâna lèncak nèka. Ollè dimma kakè pèssè kabellâ lèncak rèya? Pèssè rèya dhâddhi rèya halal apa enjâ'? Sedhengan binèna sampèyan, la ta' onèng ka ka'iyâ sampèyan sè èparèpot neng lem kobhurân marghâna pèssèna lèncak, binèna sè alès-ghulès sè tas lèncak nèka bân lakè sè laèn, ayo, Cong, dâ' remma jiyâ. La bhunga, yâ, nantinan roma, rè. Ajiyâ bhâi mon ta' èghibâ nyabung bi' ana'na jiyâ. Tapè mon andi' tinggal ana' sè soleh, andi' ana' èpamondhuk, sampèyan bhâjingan tengngè, tapè ana' bi' sampèyan pamondhuk, sina na' iyâ engko' bhâi sè bhâjing, na', mon kakè kodhu asakola, kakè kodhu mondhuk ka Biliga, kakè kodhu mondhuk Bhângkalan ka Sampang, kakè kodhu mondhuk. Puh, nèka nandinan sè luar biasa. Sampèyan tinggal omor, ana' sampèyan nangès ka Pangèran, nyo'onnaghi saporana sampèyan. Adâ' los neng dhusana sampèyan, hadirin. Insyaallah, nèka bhâjjhrâna orèng andi' ana' dhâddhi santrè nèka. Nèka mungkin dhu kaulâ cè' lessona nèka, Ma', ghi. Cè' lesso ghi kaulâ tèbâ ghellâ' pidato nè terro dhulâ toron. Kèng polana sampèyan senneng cè' amostamè ngongghu, kaulâ rèpot sè toron mon dâ' nèka nèka. Cèpot, ghâ' khianat kaulâ toron dâ' nèka nèka. Dhâddhi, padahal kaulâ sè pèkkèr, "Adhu, goyang grege rè la." Pokokna sè molèya nèka kaulâ sossa sè jhelling nèka embong ètto nèka. Embong ètto sè goyang grege molèna la. Èngkaro karna orèng mustami', ghi' kaloppaè ghuyung rèya nèka. Padahal sè kapèkkèr, "Waduh, dâ' remma sè molè dhâggi'." Enten ghulâ kala' sèra pong-pong bâdâ kalèbunna, dhâddhi kèng nang. Cè' embongnga goyang reggae dhâ' nèka la. Yâ enten masa' serro lho ta' ollè, Mas, sè karo kèng serro. Lah, kalau kè' tengnga ongghu, kabâlâ ghi' buru, kè' tengnga. Èngghi kèya jangan jujur kalèbunna nèka, Kak Tanawi nèka jujur orèng. Cè' rosak embong, èngghi la kadhâng. Jhâ' ghulâ sèngko' èyalèngngaghi, nah, bhunten la lumayan, gitu, kèya, enten. Yang kalèbunna nèka orèng saè, orèng seppo, gitu. Jujur, kapan dâpa' ghulâ, "Cè' jhâu, no, èngghi, sala embong cè' rosak, kèya, èngghi la, karena ghulâ la kan rosak." Bi' ngako, jhâ' ghulâ. Tapè mon samangkèn lakar kodhu sadar, hadirin, untuk embong nèka lakar bi' corona, gitu, ya. Jadi, anggaran untuk jhâlân nèka ka corona sadhâjâ. Insyaallah, pola dâ' budi nèka bâdâ anggaran untuk jhâlân nèka. Amin, Allahumma. Sè ènto nyo'on sapora, kaulâ pakon adu'aaghi buru, ghi. Torè, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Waj'al a'malana khalisatan liwajhikal karim birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman yusari fi ridhaka wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asaka. Wa la tuwallina waliyan siwaka. Hasbunallahu ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma barik lana fi auladina wa la tadurrahum wa waffiqhum li fi'li ta'atika warzuqna birrahum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la tada' fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyan aw matrudan aw mahruma birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna wastajib lana du'ana bi asraril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nyo'on sapora ta' terbatas, mandhâr ghi' tapangghi polè kasempadhân. Akhirul kalam, ihdinas siratal mustaqim, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.